Chapter 141, Everything is his. I still have one final job to do. บทที่141ทุกอย่างเป็นของเขา Saying so, John Smith started digging and have Yukame returned to the capital once. ฉันยังมีงานสุดท้ายที่ต้องทำ The final expression of kindness on Gettin's face bring back a nostalgic memory. เมื่อพูดเช่นนั้นจอห์นสมิธเริ่มขุดค้นและไม่เคยกลับเมืองหลวงเลยสักครั้ง Yukame took a night's rest in the capital. She used the real banknotes to exchange it back to gold coins and return to the hideout. การแสดงความเมตตาครั้งสุดท้ายในการขอพื้นที่นำความทรงจำในอดีตกลับคืนมา Her wound was healed by John Smith. That ugly scar on her back had disappeared beautifully. ดูที่ฉันพักผ่อนคืนในเมืองหลวงเธอใช้ธนบัตรจริงแลกกลับเป็นเหรียญทองและกลับไปที่ซ่อน Her physical and mental wound healed. She now truly believed that everything is over. It was supposed to, but the word cult Gettin mentioned still linger in her ears. รีมูฟได้รับการเยียวยาโดยจอห์นสมิธรอยแผลเป็นน่าเกลียดบนหลังของเธอหายไปอย่างสวยงามบาดแผลทางร่างกายและจิตใจของเธอได้รับการเยียวยาแล้วตอนนี้เธอเชื่ออย่างแท้จริงว่าทุกอย่างจบลงแล้ว What has caused him to change? Does my revenge really over with this? ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่คำว่าลัทธิที่ถูกพูดถึงยังคงก้องอยู่ในหูของเธอ What if Gettin was only being used, and the real enemy is still out there? อะไรทำให้เขาเปลี่ยนไป Arriving at the hideout, she carried the gold coins and headed to the vault only to be surprised by its contents. การแก้แค้นของฉันจบลงด้วยสิ่งนี้จริงหรือสิ่งที่ได้รับเป็นเพียงการใช้งานและศัตรูที่แท้จริงก็ยังอยู่ที่นั่น Contents. This is. The inside was completely empty. เมื่อมาถึงที่ซ่อนเธอถือเหรียญทองและมุ่งหน้าไปยังห้องนิรภัยเพียงเพื่อเชื่อประหลาดใจกับเนื้อหาในนั้น A woman in black appears without a sound from behind Yukame who is tilting her head. เนื้อหานี่คือข้างในว่างเปล่าไปหมด You are Yukame of the Yukakitsune Company, right? Or should address you as one of the pillar of the lawless city instead. หญิงในชุดดำปรากฏตัวขึ้นโดยไม่มีเสียงจากด้านหลังดูเอมิที่กำลังเอียงศีรษะของเธอ When Yukame looked back, she saw a beautiful elf with platinum hair. You are? Yukame asked, preparing to pull her iron fan out at any time. เมื่อคุณมองมาที่ฉันให้มองย้อนกลับไปเธอเห็นเอละผู้งดงามมีผมสีทองคำขาวคุณคือ I am Alpha. One of the Shadow Garden. If you reacted like that, he still hasn't told you right. ฉันสิถามพลางเตรียมดึงพัดเหล็กของเธอออกได้ทุกเมื่อฉันเป็นนอนฟ้าหนึ่งในสวนเงาของเขาคุณตอบแบบนั้นแสดงว่าเขายังไม่ได้บอกคุณใช่ไหม Alpha. Yukame known that John Smith/Shadow is the head of Shadow Garden. ออกมาที่ฉันรู้ว่าเงาสุดท้ายของจอห์นสมิธคือหัวหน้าของ Shadow Garden. However, he never talked about Shadow Garden with her before. Come to think of it, it was weird. อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยพูดถึง Shadow Garden กับเธอมาก่อนคิดไปคิดมาก็แปลก You are his collaborator, and the one Gettin from the Great Commerce A.S. Association loved, right? คุณเป็นผู้ร่วมงานของเขาและเป็นผู้ที่ได้รับจากการค้าที่ยอดเยี่ยมเหมือน .association รักใช่ไหม What do you want to say? คุณต้องการจะพูดอะไร First, I was thinking about handing this letter to you. The seal has already been opened, but I thought it was a good idea to hand it to you. This is. อันดับแรกฉันคิดว่าจะส่งจดหมายนี้ให้คุณ
ผนึกได้ถูกเปิดผนึกแล้วแต่ข้าคิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีที่จะมอบมันให้กับเจ้านี่คือ What Alpha took out was an old letter. สิ่งที่อันว่าหยิบออกมาคือจดหมายเก่า A.S.Association will collapse today. Before that happen we have to retrieve what we can. This was found in Gettin's room, his letter to you, no, you could call it his testament. สมาคม 8.tes. จะล่มสลายในวันนี้ก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเราต้องเอาสิ่งที่เราทำได้กลับคืนมาพบสิ่งนี้ในห้องกิตติจดหมายของเขาถึงคุณไม่คุณสามารถเรียกมันว่าพินัยกรรมของเขาก็ได้ Yukame received the letter and start reading. The first thing that surprised her was its messy handwritings. Despite his blindness he must written this letter alone without relying on others. ดูที่เมย์ได้รับจดหมายและเริ่มอ่านประหลาดใจคือภาพวาดมือที่ยุ่งเหยิงแม้ว่าเขาจะตาบอดแต่เขาก็ต้องเขียนจดหมายนี้โดยลำพังโดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น From the messy handwritings Yukame could feel his trace and his warmth. จากลายมือที่ยุ่งเหยิงเพื่อให้คุณสัมผัสได้ถึงร่องรอยและความอบอุ่นของเขา The letter began with the remorse he felt for Yukame and his hometown and how he cursed his own weakness. จดหมายฉบับนั้นเริ่มต้นขึ้นด้วยความสำนึกผิดที่เขารู้สึกต่อคุณและบ้านเกิดของเขาและคำสาปแช่งความอ่อนแอของเขาเอง Then, she found a surprising fact written inside. The cult of Diablos. จากนั้นเธอก็พบข้อเท็จจริงที่น่าประหลาดใจที่เขียนอยู่ข้างในพวกเขาเรียกว่าดิอาโบ That was the ident.I.tie of the one that changed Gettin. นั่นคือรายการไถของอันที่เปลี่ยนไป After reading the letter, Yukame raised his face and looked at the alpha. I am also a person of the Lala city. หลังจากอ่านจดหมายแล้วโยคะอาจเงยหน้าขึ้นมองอันฟ้า I already have an information that there's an organization that is lurking in the shadow. ฉันเป็นคนของเมืองนอกกฎหมายด้วยฉันมีข้อมูลอยู่แล้วว่ามีองค์กรที่แฝงตัวอยู่ในเงามืด Cult of Diablos. And, it is what Shadow Garden has been fighting against. Of course he. Shadow too. John Han too. นั่นคือลัทธิของดิอาโบนั่นคือสิ่งที่ชาโดการเล่นต่อสู้ด้วยแน่นอนเขาช่อง2จอห์นฮัน2 He must have noticed the fact that you have crossed path with the cult in the past. That's why he show you the way to help you out of your ruin. Ruin? What are you talking about? Alpha. เขาต้องสังเกตเห็นความจริงที่ว่าคุณได้ข้ามเส้นทางกับลัทธิในอดีต Alpha smiled. You see, Mitsugoshi Company was actually a front of Shadow Garden. Don't tell me. นั่นเป็นเหตุผลที่เขาแสดงวิธีที่จะช่วยคุณให้พ้นจากความพินาศทำลายคุณกำลังพูดถึงอะไรอันฟ้า From the beginning, everything is already placed on his palm. คุณเห็นไหมว่าบริษัทมิตซูโคชิเป็นด้านหน้าของสวนเงาอย่าบอกฉัน The moment Yukame talked with Shadow in the Lala city, he already predicted the ruin of the great commerce A.S.Association and Yukame's. เริ่มต้นทุกอย่างอยู่บนฝ่ามือของเขาแล้ว But he showed her the way to avoid it. He rescued her and pointed at the way for her to face her true enemy. วันนั้นวินาทีที่ฉันได้พูดคุยกับเงาในเมืองที่ไร้กฎหมายเขาทำนายความพินาศของการค้าที่ยิ่งใหญ่สมาคมเมืองเทสและดูประหลาดใจแต่เขาแสดงวิธีหลีกเลี่ยงให้เธอ Enemy. Everything John Han did was. Sorry, but we already retrieved all the gold here. เขาช่วยชีวิตเธอและชี้ทางให้เธอเผชิญหน้ากับศัตรูที่แท้จริงของเธอ So that's why Mitsugoshi Company's credit still hasn't collapsed. ทุกสิ่งที่จอห์นทำคือ
ขออภัยเราได้รับทองคำทั้งหมดที่นี่แล้ว Moreover, we have acquired the A.S. Association's businesses and established ourselves in the absolute เป็นเหตุผล position. ว่าทำไมเครดิตของบริษัทมิตซูโคชิจึงยังไม่พังทลาย Everything was as John Han. No, Shadow Han predicted right. นอกจากนี้เรายังได้ซื้อกิจการของเงิน .tes.association และสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองในตำแหน่งที่แน่นอน ทุกอย่างเป็นไปตามที่จอห์นฮันไม่ชาโดฮันทำนายใช่ไหม It fine even if you regarded his as a traitor. Except even that, but before that, I want you to think carefully about the path that he have shown you. แม้ว่าคุณจะมองว่าเขาเป็นคนทรยศก็ตาม ยกเว้นตอนนั้นแต่ก่อนหน้านั้นฉันอยากให้คุณคิดให้ดีเกี่ยวกับเส้นทางที่เขาแสดงให้คุณเห็น Yukame shook her head. I have no intention to do that. Speaking of which, the one who suggests that we lay our hand on Mitsuhoshi Company first is me. Crushing me is but a ฉันสีสายหัวของเธอ ใช่ ฉันไม่มีเจตนาที่จะทำเช่นนั้น simple task for Shadow Han พูด right. ถึงเรื่องนี้คนที่แนะนำให้เราวางมือจากบริษัทมิตซูโฮชิเป็นที่หนึ่งคือผม เข้าสู้แต่ไหวไหม That's true. I was saved by Shadow Han. This fact งาน doesn't ง่ายสำหรับ change. ชาโดแฮนใช่ไหม Change. And I hate the cult of Diablos. My revenge will not be over until the cult of Diablos is completely destroyed. นั่นเป็นเรื่องจริง ฉันถูกช่วยโดยชาโดหุ่น ข้อเท็จจริงนี้ไม่เปลี่ยนแปลง Alpha nodded to Yukame's word that is full of determination. และฉันเกลียดความหนาวเย็นของดีออโรการแก้แค้นของฉันจะยังไม่สิ้นสุดจนกว่าลัทธิของดีออโรจะถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ We too are ready to accept you. อันฟ้าพยักหน้ารับคำพูดของโยคามายักที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น You. If it is all right with you, we want you to continue leading your Yukakitsune company and partner with Mitsugoshi Company to do the thing we couldn't do in the Lala City. เราสองพร้อมที่จะรับคุณ ถ้าคุณไม่เป็นไรเราอยากให้คุณเป็นผู้นำบริษัทอย่าเกิด KITSUNE ของคุณต่อไปและเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทมิตซูโคชิเพื่อทำสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้ในเมืองที่ไร้กฎหมาย Understood. You want Mitsugoshi Company to be the front and our Yukakitsune Company in the back. คุณต้องการให้บริษัทมิตซูโคชิอยู่แถวหน้าและบริษัทอย่าเกิด KITSUNE ของเราอยู่ด้านหลัง ถูกต้อง Already prepared for that. The juggernaut of the Lala City has disappeared. You are now the strongest in the Lala City. Why? What? To think that he read it that far ahead. So everything is truly on the palm of Shadow Han. Yes, truly. เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งนั้นแล้วหรือยัง ผู้นำของเมืองนอกกฎหมายได้หายไปตอนนี้คุณแข็งแกร่งที่สุดในเมืองที่ไร้กฎหมาย ทำไมถึงคิดว่าเขาเช่าข้างหน้าไกลขนาดนั้น ดังนั้นทุกอย่างจึงอยู่ในเงามืดอย่างแท้จริง หุ่น ใช่จริง Yukame and Alpha smiled with the same expression on their face. Both of their face are filled with the admiration from the bottom of their heart. We will be in your care. ๆ มองมาที่ฉันและอันฟ้ายิ้มด้วยสีหน้าเหมือนกัน We too will be in your care. But this is terrible, to think that there would be so many people that are important to him. ใบหน้าของทั้งคู่เต็มไปด้วยความชื่นชมจากก้นอกลึกของหัวใจ เราจะอยู่ในคุณที่นี่ เราก็จะอยู่ในเกียรติของคุณเช่นกัน What do you mean exactly? แต่นี่เป็นเรื่องน่ากลัวที่จะคิดว่าจะมีคนมากมายที่สำคัญสำหรับเขา It's a story from our side. Well, I will entrust the remaining gold coins to you then. คุณหมายถึงอะไรกันแน่
มันเป็นเรื่องราวจากฝั่งของเรา Thank you. First, after we have overcome the credit collapse, we will send help to your Yukakitsune company later. ฉันจะมอบเหรียญทองที่เหลือให้กับขั้นแรกหลังจากที่เราเอาชนะการล่มสลายของเครดิตได้เราจะส่งความช่วยเหลือไปยังบริษัทผู้บริโภคของคุณในภายหลัง And they left the hideout while talking about the future. และพวกเขาก็ออกจากที่ซ่อนในขณะที่พูดถึงอนาคต Chapter 142, The B.L.O.O.D.Y Demon King Who Betrayed His Dream. The collapse of the great commerce A.S. Association was but an instant. บทที่142พวกเขาจะเป็น .taylor.to.to.d. ไหวดีเหมือนกิ่งที่ทรยศต่อความฝันของเขา They do not have the gold coins to cater to the ma.s.s of people who have come to redeem the bills. There การล่มสลายของสมาคม Great Commerce 8.ts. เป็นเพียงแค่ชั่วพริบตา are also some company that closed their store and ran away in the middle of the night. พวกเขาไม่มีเหรียญทองเพื่อรองรับเหมาะ .ts. ของผู้ที่มาแลกตัวเงินมีบางบริษัทปิดร้านในกลางดึก Eventually the knights intervened and forced the bank to open. What little gold coins they have stored inside their bank is very small compared to the banknotes in circulation. ในที่สุดค่ำคืนก็เข้ามาแทรกแซงและบังคับให้งานเปิดขึ้นแต้มทองเล็กน้อยที่พวกเขาเก็บไว้ในธนาคารนั้นน้อยมากเมื่อเทียบกับธนบัตรที่หมุนเวียน Merchants are captured and severe punishments were given. พ่อค้าถูกจับและได้รับการลงโทษอย่างรุนแรง What the people who witnessed the collapse of the great commerce A.S. Association did next was to make their way to Mitsugoshi Bank. The morning after the A.S. Association collapsed, people were gathered in front of Mitsugoshi Bank in the capital. สิ่งที่ผู้คนที่เห็นการล่มสลายของการค้าที่ยิ่งใหญ่เยือน .tes.association ทำต่อไปคือการเดินทางไปยังธนาคารมิตซุโกชิ It is said that the number of people gathered was enough to fill the main street of the royal capital. เช้าวันที่สมาคม 8.tes. ล่มสลายผู้คนมารวมตัวกันที่หน้าธนาคารมิตซุโกชิในเมืองหลวง As the bank opened, they grabbed their bill and entered the bank only to be astonished. ว่ากันว่าจำนวนผู้คนที่มารวมตัวกันนั้นเพียงพอที่จะเติมเต็มถนนสายหลักในเมืองหลวงเมื่อธนาคารเปิดทำการพวกเขาคว้าใบเสร็จและเข้าไปในธนาคารแต่ก็ต้องประหลาดใจเท่านั้น There is a huge pile of dazzling gold coins piling up in the big hall. มีแต้มทองพร่างพราวองค์ใหญ่กองอยู่ในห้องโถงใหญ่ Clerks responded to the people with a smile. The girls normally do their job against the crowd of people that came in, handing out the gold to each and every person that came to redeem their banknotes. เสมียนตอบกลับผู้คนด้วยรอยยิ้มปกติแล้วสาวๆจะทำงานแข่งกับฝูงชนที่เข้ามา And by the afternoon of that day, the crowd in front of Mitsugoshi Company almost completely disappeared. เขากำลังแจกทองคำให้กับทุกคนที่มาแลกธนบัตรของพวกเขาเที่ยงของวันนั้นฝูงชนที่หน้าบริษัทวิทสึโคชิหายไปเกือบหมด The people who actually redeemed their money were only about 30% of all the people lined up that day. คนที่มาแลกเงินจริงๆมีแค่ประมาณ 30% ของคนต่อแถวในวันนั้น The people were relieved to see how Mitsugoshi Company react. รู้สึกโล่งใจที่เห็นว่าบริษัทมิตซุโกชิมีปฏิกิริยาอย่างไร A mountain of gold coins, a smiling and polite clerks and the trust that Mitsugoshi Company had built until now. กองเหรียญทองจำนวนมากคือพนักงานที่ยิ้มแย้มแจ่มใสและสุภาพและความไว้วางใจที่บริษัทมิตซุโกชิสร้างมาจนถึงปัจจุบัน That proof immediately ensure their customers who want to exchange their banknotes. ซึ่งได้รับการพิสูจน์จะแล้วในทันทีเพื่อให้แน่ใจว่าลูกค้าของพวกเขาที่ต้องการแลกเปลี่ยนธนบัตรของพวกเขา Banknotes. After the collapse of the A.S. Association, the credibility and standing of Mitsugoshi Bank and Mitsugoshi Company are raising up.
หลังจากการล่มสลายของสมาคมเมืองเทสความน่าเชื่อถือและสถานะของธนาคารมิตซูโคชิและบริษัทมิตซูโคชิก็เพิ่มขึ้น Their power was already so great that even a country can't touch them. พลังของพวกเขายิ่งใหญ่จนแม้แต่ประเทศก็แตะต้องไม่ได้ If Mitsugoshi Company were to collapse now, the kingdom's economy will also collapse. หากบริษัทมิตซูโคชิล่มสลายในตอนนี้เศรษฐกิจของอาณาจักรก็จะล่มสลายไปด้วย After the turmoil, the kingdom regarded the credit system as dangerous. หลังจากเกิดความวุ่นวายราชอาณาจักรมองว่าระบบเครดิตเป็นสิ่งที่อันตราย Dangerous. However, the truth is that Mitsugoshi Group and their credit system have brought an unprecedented economic propriety to the kingdom. อย่างไรก็ตามความจริงก็คือว่ามิตซูโคชิกรุ๊ปและระบบสินเชื่อของพวกเขาได้นำคุณค่าทางเศรษฐกิจมาสู่ราชอาณาจักรอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน The kingdom has set up a talk with the representative of Mitsugoshi Group and Mitsugoshi Bank to make an arrangements about the credit system. ทางราชอาณาจักรได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของมิตซูโคชิกรุ๊ปและมิตซูโคชิแบงก์เพื่อจัดทำข้อตกลงเกี่ยวกับระบบสินเชื่อ Thus, the series of turmoil has come to an end. ดังนั้นความวุ่นวายจึงยุติลง I am digging a hole with a slime scoop. ภายใต้คะแนนภายใต้ฉันกำลังขุดหลุมด้วยที่ตักเมือก Since then, I kept digging. ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ขุดต่อไป But, why has nothing comes out yet? ทำไมยังไม่มีอะไรออกมาทำไม Why, I can't get in contact with Yukame. ทำไมฉันถึงติดต่อลูคีเมียไม่ได้ I have Yukame go and convert the gold coins in the capital and I would dig back the stolen gold coins and it would be a happy end. It was supposed to go like that. ฉันมีโอกาสไปแปลงเหรียญทองในเมืองหลวงและฉันจะขุดเหรียญทองที่ถูกขโมยกลับมาและมันจะเป็นจุดจบที่มีความสุขมันควรจะไปอย่างนั้นอย่างไรก็ตาม However, the gold coins never come out and I lost contact with Yukame. อย่างไรก็ตามเหรียญทองไม่เคยออกมาและฉันก็ขาดการติดต่อกับโยเซมิติ Then when I checked, not only that Mitsugoshi Company's credit hasn't collapsed yet but Yukakitsune Company also joined Mitsugoshi Group. Why? จากนั้นเมื่อฉันตรวจสอบไม่เพียงแต่ว่าเครดิตของบริษัทมิตซูโคชิยังไม่ยุบแต่บริษัท YOKA ที่บริโภคก็เข้าร่วมกลุ่มมิตซูโคชิด้วย What happened? What I know for sure was that my plan has already failed. สิ่งที่ฉันรู้แน่ๆก็คือแผนของฉันล้มเหลวไปแล้ว Come to this, then Yukame have no choice but to giving in to Mitsugoshi Group. ถ้าเป็นแบบนี้ก็ดูท่าว่าฉันคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมจำนนต่อมิตซูโคชิ Gunanu. Boss, nothing is coming out. Said Delta, who is digging a hole with her hand. เดนต้าซึ่งกำลังขุดหลุมด้วยมือของเธอกล่าว I'm sure. It's here. ฉันแน่ใจว่าอยู่ที่นี่ฉัน I kept digging while saying so. ฉันยังคงขุดในขณะที่พูดอย่างนั้น So, if I only have to made a hole then I could blow the entire area away but doing so the gold coins would be lost too. ถ้าฉันต้องทำให้เป็นรูฉันก็สามารถระเบิดพื้นที่ทั้งหมดออกไปได้แต้มทองก็จะหายไปด้วย After all, there's no choice but to steadily dig it. ท้ายที่สุดแล้วไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องขุดมันอย่างต่อเนื่อง I also have Delta help me dig after she came here following my small.
ฉันยังมีเดนต้าช่วยฉันขุดหลังจากที่เธอมาที่นี่ตามวิญญาณของฉัน Boss, is this also a CLA.S.-ified secret mission? หัวหน้านี่เป็นภารกิจลับของ CLA.S. หรือเปล่า Yes, that's why don't tell Alpha and the others, okay? Understood. ใช่นั่นเป็นเหตุผลอย่างบอกอัลฟาและคนอื่นๆนะโอเคเข้าใจเดนต้า Delta, this is what called a dying เดนต้านี้ message. คือสิ่งที่เรียกว่าข้อความที่กำลังจะตาย Diving message. It's a word left by the dead. เป็นคำที่ผู้ตายทิ้งไว้Dead. I finally come to an understanding with a hated enemy after a battle to the death. What he said was Yuki, snow, and he pointed his finger here. That mean he buried his precious thing underneath the snow. และเขาชี้นิ้วมาที่นี่นั่นหมายความว่าเขาฝังสิ่งมีค่าของเขาไว้ใต้หิมะAmazing. This is what called reasoning. นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการใช้เหตุผล Reasoning. Delta is wagging her tail around with dazzling eyes. เดนต้ากระดิกหางไปมาด้วยดวงตาเป็นประกาย After the digging is over, boss will do anything I say. หลังจากขุดเสร็จบอสจะทำอะไรก็ได้ตามที่ฉันบอก Boss promised. Boss already บอสสัญ promised. ญา You. บอสสัญญาไว้แล้วคุณ Delta stared upward at me. Sorry, I did promised right. เดนต้าชี้หน้าฉัน You did. ขอโทษฉันสัญญาถูกต้องคุณท Even if you say I have to do anything you say but. You said you would. ำแม้ว่าคุณจะบอกว่าฉันต้องทำอะไรก็ตามแต่คุณบอกว่าคุณจะ But, there's a limit to what I can do. But you said you would. แต่สิ่งที่ฉันทำได้ก็มีขีดจำกัดแต่คุณบอกว่าคุณจะ It's no good, it is already a pattern that I have to do what she say inside her head. ไม่ดีหรอกมันเป็นแบบแผนอยู่แล้วว่าต้องทำตามที่เธอบอกในหัว Delta, lying is no good you know. การโกหกของเยลดานั้นไม่ดีคุณก็รู้ I didn't said such a thing. ฉันไม่ได้พูดแบบนั้น There's a voice recorder then you would be caught lying you know. ถ้ามีเครื่องบันทึกเสียงคุณคงโดนจับได้ว่าโกหก Voice recorder. เครื่องบันทึกเสียง It's a weapon of the shadow, if it is activated then the world will come to an end. เป็นอาวุธแห่งเงาถ้าเปิดใช้งานแล้วโลกจะถึงการอวสาน กิน You wouldn't like it if the world come to an end right, that's why you shouldn't lie. คุณคงไม่ชอบถ้าโลกถึงการอวสานใช่ไหมนั่นเป็นเหตุผลที่คุณไม่ควรโกหก You I don't want the world to end, b, but boss did said that. คุณฉันไม่ต้องการให้โลกจบลงเพราะเจ้านายของฉันพูดแบบนั้นคุณรู้ Delta has tearful eyes, rather she is on the verge of crying. เดนต้ามีน้ำตาแต่เธอกำลังจะร้องไห้ AAA I understand, I will do my best. Within my ability that is. But Delta, I'm not San so I can't do the impossible you know. San. AAA ฉันเข้าใจฉันจะทำสุดความสามารถของฉันนั่นคือแต่เดนต้าฉันไม่เศร้าเซราฉันจึงทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้รู้ไหมเซราเศร้าลบอ Delta tilted her head. เดนต้าเอียงศีรษะของเธอ Santa Claus, the wicked red demon king who reigned the world of shadow. Demon King. ซานตาคลอสราชาปีศาจแดงผู้ชั่วร้ายผู้ครอบครองโลกแห่งเมาปีศาจกษัตริย์คือ His costume is B.L.O.O.D.Y crimson. He betrays people's dreams and gives them despair. A man wearing a costume dyed with blood. That's horrible. เขาทรยศต่อความฝันของผู้คนและทำให้พวกเขาสิ้นหวังชายสวมเครื่องแต่งกายเสียชีวิตจมกองเลือดมันแย่มาก
Yes, he's horrible. In the past I was also put through a horrendous experience by him. Boss too. I have a ใช่เขาน่ากลัวในอดีตฉันยังได้รับประสบการณ์อันเลวร้ายจากเขาปีที่แล้วฉันมีมัน dream I needed to fulfill no matter what, so I prayed for it each day, but I kept being betrayed again and again. Dream. มีความฝันที่ฉันต้องทำให้สำเร็จไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นดังนั้นฉันจึงอธิษฐานขอมันทุกวันแต่ฉันก็ยังถูกหักหลังครั้งแล้วครั้งเล่า I want to become a power in the channel. Let's stop. ฉันต้องการที่จะเป็นพลังในช่องหยุดกันเถิด Decided that I will no longer put the thing that's important to me into word. ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะไม่พูดถึงสิ่งที่สำคัญสำหรับฉันอีกต่อไป Anyway, I have been betrayed by him since I was a child and he left a scar in my heart. อย่างไรก็ตามฉันถูกเขาหักหลังตั้งแต่ยังเด็กและเขาทิ้งรอยแผลเป็นไว้ในใจฉัน In other words, Delta, what I wanted to tell you is that I can't make a promise to you because I am not like San. กล่าวอีกในหนึ่งเดลต้าสิ่งที่ฉันอยากจะบอกคุณก็คือฉันไม่สามารถให้สัญญากับคุณได้เพราะฉันไม่เป็นเช่นนั้นสันกล่าว San. Delta somehow looked at my face, blinked her eyes and tilted her head. เดลต้ามองหน้าฉันกระพริบตาแล้วเอียงศีรษะ But San didn't do anything. He only betrayed boss's dream. Indeed it was like that. แต่พี่เซนไม่ได้ทำอะไรเขาทรยศต่อความฝันของผู้บังคับบัญชาเท่านั้นแท้จริงมันเป็นอย่างนั้น Our talk doesn't make any sense at all. คำพูดของเราไม่สมเหตุสมผลเลย Doesn't make sense at all. We both tilted our head. เราทั้งสองเอียงศีรษะ Well fine, I can't promise anything but I will do the best I can. You. ไม่เป็นไรฉันสัญญาอะไรไม่ได้แต่ฉันจะทำให้ดีที่สุดคุณ Now, I'm going on a journey, so until I come back think carefully about what you want to wish for, okay? Journey. ตอนนี้ฉันกำลังเดินทางจนกว่าฉันจะกลับมาคิดให้ดีก่อนว่าจะขอพรอะไรตกลงไหมการเดินทางใช่ Yeah, I am going on a journey to find myself for a little bit. Alpha and the others are definitely mad at me, so I ใช่ฉันจะออกเดินทางเพื่อค้นหาตัวเองสักหน่อยอัลฟาและคนอื่นๆโกรธฉันแน่ๆดังนั้นฉันจึง I need to give them some time to cool down. People's emotions fade with time. In other words, I will let time solve the problem. ฉันต้องให้เวลาพวกเขาเย็นลงความรู้สึกของคนเราจางหายไปตามกาลเวลากล่าวอีกในหนึ่งฉันจะปล่อยให้เวลาแก้ปัญหา The school just entered a winter break. Oriana Kingdom also seem like it will be in a turmoil soon. Should I try infiltrating Oriana Kingdom? I'm looking forward โรง to เรียน it. เพื่อนเข้าสู่ช่วงพักฤดูหนาวอาณาจักรโอริแอนดูเหมือนจะตกอยู่ในความวุ่นวายแต่ไม่ช้าฉันควรจะลองแทรกซึมเข้าไปในอาณาจักรโอริแอนหรือไม่ฉันรอคอยที่จะได้ Once I'm done with that I will meet with Alpha and the others. I will not apologize and act as if nothing happened. เมื่อฉันทำเสร็จแล้วฉันจะพบกับเบอร์อัลฟาและคนอื่นๆฉันจะไม่ขอโทษและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น Why? Because I've acquired the strongest secret technique in human relationship skill. เพราะฉันได้รับเทคนิคลับที่แข็งแกร่งที่สุดในทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ที่ That is make the other party give up. I can't talking sense to him like that. นั่นคือทำให้อีกฝ่ายยอมแพ้ใช่ฉันไม่สามารถพูดคุยกับเขาแบบนั้นได้
no matter what a baby do body is going to say anything. ไม่ว่าทารก body จะพูดอะไรก็ตาม Anything. That mean, if I can lower myself to that level it will all be okay. นั่นหมายความว่าถ้าฉันลดระดับตัวเองลงไปได้ทุกอย่างก็จะโอเค But I have to be careful, that secret technique is a double-edged sword. แต่ฉันต้องระวังเทคนิคลับนั้นเป็นดาบสองคม ทำไม Why? The reason is that if the plan worked it will count as both my victory and defeat. เหตุผลก็คือถ้าแผนได้ผลก็จะนับเป็นทั้งชัยชนะและความพ่ายแพ้ของฉัน That's enough, thank you for helping me Delta. พอแล้วขอบคุณที่ช่วยฉันเดลต้า My plan failed. Thinking about it now even if I can get all the gold back I wouldn't become a power in the shadow anyway. แผนของฉันล้มเหลว มาคิดดูตอนนี้ต่อให้ได้ทองทั้งหมดคืนมาฉันก็ไม่กลายเป็นพลังในเงาอยู่ดี With that said, I am going on a journey, so, see you soon. ว่าแล้วก็ออกเดินทางเลยแล้วพบกันใหม่ Ah, boss. Something came out. มีบางอย่างออกมา I heard Delta called me from behind, but as to not let her state her wish I dashed away at full power. ฉันได้ยินเดลต้าเรียกฉันจากข้างหลังแต่เพื่อไม่ให้เธอพูดความปรารถนาของเธอฉันจึงรีบถอยออกไปอย่างเต็มกำลัง Speaking of which, today is December 24th. The first time Santa betrayed me was also a snowy night like this. พูดถึงวันนี้คือวันที่ 24 ธันวาคม ครั้งแรกที่แซนโทรหักหลังฉันก็เป็นคืนที่หิมะตกแบบนี้เหมือนกัน Ha, it seemed like I can't become a power in the shadow once again. ดูเหมือนว่าฉันจะไม่สามารถกลายเป็นพลังในเงาได้อีก Chapter 143, that ordinary boy is revealed to be. บทที่ 143 เด็กหนุ่มธรรมดาที่ถูกเปิดเผยว่าเป็น In a back alley within the Oriana kingdom, now occupied by the Doem faction, I was surrounded by soldiers, low-level grunts basically. ในตรอกหลังในอาณาจักรโกเรียนเต็นซึ่งตอนนี้ถูกครอบครองโดยผู้ติดเชื้อโดยฉันถูกล้อมโดยทหารคำรามระดับต่ำโดยพื้นฐานแล้ว He's looks shifty. Kill him, said one of them while another pulled out his sword. สิ่งเหล่านี้ดูเปลี่ยนไปฆ่าเขาฉันพูดคนหนึ่งในขณะที่อีกคนดึงดาบของเขาออกมา I immediately lowered my head submissively. ฉันก้มหัวลงอย่างยอมจำนนทันที Please, spare me, mercy, please. Be gone. พระองค์โปรดเมตตาข้าพระเจ้าด้วยเถิดหายไปเลย My pleas were all but fruitless and a sword was already making its way to cull my life. คำอ้อนวอนของฉันไร้ผลและสารพันก็เข้ามาในชีวิตของฉันแล้ว I sighed, and kicked it away. ข้างฉันและเตะมันออกไป The sword broke off in the middle flew off with a clang. ดาบหักกลางธงปลิวว่อน Clang. What? เสียงดังก่อร้าว Come on, you could have at Come on. least gone he looks shifty, capture him. มาเลยอย่างน้อยคุณก็น่าจะไปได้แล้วเขาดูเปลี่ยนไปจับเขา Him. I said to the grunts who only kept staring eyes wide. ฉันพูดกับคนคำรามที่แต่จ้องตาเบิกกว้าง What in the f.u.c.k are you talking abio? คุณกำลังพูดถึงอะไรใน f ดอเด็กออ่างทอ u ดอเด็กออ่างทอ c ดอเด็กออ่างทอ All I wanted to be was a no-name citizen getting rolled up in the domestic turmoil. ทั้งหมดที่ฉันต้องการคือเป็นพลเมืองที่ไม่มีชื่อที่ถูกม้วนขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายในประเทศ An ordinary boy unjustly accused and captured. เด็กชายธรรมดาที่ถูกกล่าวหาอย่างไม่ยุติธรรมและถูกจับตัวไป However,
Soon after they captured him, the soldiers of the occupying forces began to disappear in the dark of the nights. อย่างไรก็ตามหลังจากที่พวกเขาจับตัวเขาได้ไม่นานทหารของกองกำลังยึดครองก็เริ่มหายไปในความมืดของค่ำคืน Nights. Slowly at first, then more and more, until only that no-name boy and the leadership of the army remained. ในตอนแรกอย่างช้าๆจากนั้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมีเพียงเด็กชายคนนั้นที่ไม่มีชื่อและความเป็นผู้นำของกองทัพ Remained. Just who is this mysterious boy? Sounds thrilling, จุดลึกแบบ right? นี้คือใคร On ฟังดูน่าตื่นเต้นใช่ไหม On your guards, he might be trouble. ยามของคุณเขาอาจมีปัญหา The soldiers surrounding me all drew their swords now. ตอนนี้ทหารที่ล้อมรอบฉันต่างก็ชักดาบออกมา Seriously, you guys are the 10 group already. This is getting bothersome. I muttered. เอาจริงๆพวกนายเป็น10 กรุ๊ปแล้วเหรอ สิ่งนี้เริ่มน่ารำคาญ แม่ของฉัน One leader-seeming soldier came up front and said, Am I supposed to believe you're responsible for the recent A.S.S.A.S.Sinations of our men? A kid like you, no matter, we shall make sure now. ผู้นำคนหนึ่งที่ดูเหมือนทหารเดินเข้ามาและพูดว่าฉันควรจะเชื่อไหมว่าคุณมีส่วนรับผิดชอบต่อความรู้สึกของ ASA Too ล่า late. สุดของคนของเรา That won't make me a no-name boy. I told the man as I sliced off his neck with my slime sword. อย่างคุณไม่เป็นไรเราจะตรวจสอบให้แน่ใจตอนนี้ His gaze, that of a decapitated head, turned to the sky. The moonlit sky from a back alley tainted with blood splatter. นั่นจะไม่ทำให้ฉันเป็นเด็กไม่มีชื่อ Kill him. ฉันบอกพวกผู้ชายในขณะที่ฉันเชือดคอเขาด้วยดาบซอไหล่ของฉันไปยังท้องฟ้าที่อาบด้วยแสงจันทร์จากตรอกด้านหลังเปื้อนไปด้วยเลือดและกระเซ็นคาเฟอีน Hey, maybe I'll get lucky with the 11th. I muttered after nonchalantly finishing off the grunts. เฮ้ฉันอาจจะโชคดีกับ11 ที่ฉันพึงพลั้งจากจบคำรามอย่างไม่ใหญ่ดี This kind of felt like being a secret A.S.S.A.S.Sin, I guess. แบบนี้รู้สึกเหมือนโดน .tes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  แอบเข้ามาเดาเอานะ The fight was over fast and the smell of blood permeated around me. I checked my clothes. การต่อสู้จบลงอย่างรวดเร็วและกลิ่น Not เลือ a ด drop ก็ on รอบ them. ตัวฉันตรวจสอบเสื้อผ้าของฉันดีไม่หล่นใส่พวกเขา I had failed in my goal yet again, but I did manage to get some clues out of the ฉัน exchange. ล้มเหลวในเป้าหมายของฉันอีกครั้งแต่ฉันก็จัดการจนได้เบาะแสบางอย่างจากการแลกเปลี่ยน Currently, this royal capital was being occupied by some faction and men of this faction were being A.S.S.A.S.Sinated as of late. That might be mostly my doing. ปัจจุบันเมืองหลวงแห่งนี้ถูกครอบครองโดยบางฝ่ายและคนของฝ่ายนี้ก็เป็นกลุ่มเงิน .tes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 .sinit และในช่วงปลายปีนั่นอาจเป็นการกระทำส่วนใหญ่ของฉัน Meaning, maybe I might get captured under suspicions that I'm a spy or A.S.S.A.S.Sin. Of course, I'll still be a lowly falsely charged mob. หมายความว่าบางทีฉันอาจถูกจับโดยสงสัยว่าฉันเป็นสายลับหรือ .tes.tes.tes.sin แน่นอนฉันจะยังคงเป็นกลุ่มคนต่ำต้อย If that's the case, maybe I should have gotten some blood on me after all. Then again, that itself could make it too obvious. หากเป็นกรณีนี้บางทีฉันน่าจะได้รับเลือดจากตัวฉันบ้างแล้วจากนั้นอีกครั้งนั่นอาจทำให้ชัดเจนเกินไป Obvious. I was walking out of the alley while thinking, when I sensed multiple presences approaching. เห็นได้ชัดว่าฉันกำลังเดินออกจากตรอกในขณะที่กำลังคิดอยู่เมื่อรู้สึกว่ามีบุคคลหลายคนกำลังใกล้เข้ามา I determined their number via sound and mana signatures. 7 of them,
should be ฉันกำหนด soldiers. หมายเลขของคุณโดยลายเซ็นเสียงและเจียมเนื้อเจียมตัว7 คนน่าจะเป็นทหาร They might be looking for the bunch I left back there. พวกเขาอาจมองหาพวงที่ฉันทิ้งไว้ที่นั่น โอ้ Oh, this could work. I fell on my A.S.S in front of the alley and waited. โอ้มันใช้งานได้ Soon. ฉันล้มตัวลงบนเนิน .tes ที่หน้าปากซอยแล้วเร็วๆนี้ Dead, in the alley, there. I pointed down the alley and croaked in a terrified voice, making sure the soldiers were within ตายอยู่ในตรอก earshot. นั่นเอง ฉันชี้ไปตามตรอกและพูดด้วยเสียงอันน่ากลัวเพื่อให้แน่ใจว่าพวกทหารไม่ได้ยิน I took a special note to be on the verge of sobbing, like a helpless mob. ฉันจดบันทึกพิเศษที่จะสะอื้นเหมือนฝูงชนที่ทำอะไรไม่ถูก What? Damn it, don't tell me. The soldiers rushed into บ้า the จริงอย่า alley. บอกนะทหารรีบเข้าไปในซอย Damn it. It keeps happening. ประนามมันยังคงเกิดขึ้น F.U.C.K. Once we catch him, I'm swear I'll. และดอเด็กออ่างทอยูดอเด็กออ่างซี่ดอเด็กออ่างทอเคเมื่อเราจับเขาได้ฉันสาบานฉันจะทำอะไร Oi, kid. You see who it was. ที่นี่ One คุณเห็นว่ามันเป็นใคร One of them screamed at me as I was pretending my knees had given out. หนึ่งในนั้นตะโกนใส่ฉันขณะที่ฉันแกล้งทำเป็นว่าหลานสาวของฉันเสียสติไปแล้วสวัสดี No. I didn't see, nothing. ใช่ไม่ใช่ I said, shaking like a frightened pup. ฉันพูดเสียงสั่นเหมือนลูกหมาตกใจ You look like an outlander. The soldier's eyes turned sharp. คุณดูเหมือนคนต่างชาติสายตาของทหารก็เฉียบระคม Yes. I'm a student from Midgar. สวัสดีใช่ฉันเป็นนักเรียนจากมิดการ์ด From Midgar at. Why would someone like you be here จาก now? นิกทำไมคนอย่างคุณถึงมาอยู่ที่นี่ตอนนี้ I came to see if a friend was doing all right. I swear, สวัสดีฉันมา please, เพื่อดูว่า please เพื่อน believe สบายดี me. ไหมฉันสาบานได้โปรดเชื่อฉัน The soldier's eyes remained sharp. ดวงตาของทหารยังคงเฉียบคม Very well. One no. more thing, why would you be walking the Dima. streets in the dead of the night? อีกอย่างหนึ่งทำไมคุณถึงเดินไปตามถนนในตอนกลางคืน I needed some air. สวัสดีต้องการอากาศบางอย่าง ดังนั้น Some air at. หัวของคุณ Do บาง you ส่วน expect me to believe someone would try to go out on a pleasure walk in the current state of this country? And here in the capital no less. คิดว่าฉันจะเชื่อไหมว่าจะมีคนพยายามออกไปเดินเล่นอย่างเพลิดเพลินในสภาพปัจจุบันของประเทศนี้ และที่นี่ในเมืองหลวงไม่น้อย ฉันไม่ได้สกรู It's true. Wait, please don't tell me you suspect me of causing that. I could never do something so horrible. เดี๋ยวก่อนอย่าบอกนะว่าสงสัยว่าฉันเป็นต้นเหตุ ใช่ฉันไม่สามารถทำอะไรแบบนั้นได้น่ากลัวมาก After a final glance at me, the soldier turned his eyes towards the alley. หลังจากเหลือบมองฉันเป็นครั้งสุดท้ายทหารก็หันมองไปทางตรอก Alley. All 9 of them were killed by a single stroke. You're right. You don't look the type to have done all that, but show me your sword anyway. พวกเขาทั้ง9 คนได้รับการเยียวยาด้วยจังหวะเดียว คุณดูไม่เป็นคนแบบนั้นคุณทำเต็มที่แล้ว แต่แสดงดาบของคุณให้ฉันเห็นใช่ไหม Yes, of course. I presented my blade.
ใช่แน่ As น a อน mob, I make sure ฉัน to ยื่นมีด equip ขอ a งฉัน normal sword at my hip. ในฐานะแม่ฉันต้องแน่ใจว่าได้คาดดาบทำดาบไว้ที่สะโพกของฉัน Cheap iron, and it's clean. Do you believe me now? เตารีดราคาถูกและสะอาด ไม่ว่าคุณจะเชื่อฉันตอนนี้ I will admit that the chances of you killing them all is very low. Thank you. ฉันจะยอมรับว่าโอกาสที่คุณจะฆ่าพวกมันทั้งหมดนั้นต่ำมาก ดูขอขอบคุณ But you're still a suspect, and the fact that you're here itself doesn't smell right at all. แต่คุณยังเป็นผู้ต้องสงสัยและการที่คุณมาอยู่ที่นี่เองก็ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย Wait, no. โอ้ Oi, capture him. เดี๋ยวก่อนไม่ เด็กชายจับเขา Come on, please believe me. I'm but a simple and plain, มาเร็ว innocent เชื่อฉัน civilian. ฉันจะเป็นพลเรือนผู้บริสุทธิ์ที่เรียบง่ายและธรรมดา Nice. I went the mob but kind of suspect route and it worked out like a charm. ฉันไปทำเครื่องหมายแต่เส้นทางที่น่าสงสัยและมันก็เป็นเสน่ห์ I did a mental fist pump as I was tied up and dragged away. ฉันกำมัดแน่นขณะที่ฉันถูกมัดและลากออกไป Chapter 144, Concentration Camp. บทที่144ค่ายกัก I กัน was given a lax pat down. ฉันได้รับการตบแลก The kingdom of Oriana was in a state where war could break as early as tomorrow. อาณาจักรโอริแอนเนอร์อยู่ในสภาพที่สงครามอาจยุติลงอย่างเร็วที่สุดในวันพรุ่งนี้ Tomorrow. They obviously don't have time to spare for a mob like me. เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่มีเวลาว่างสำหรับม็อบอย่างฉัน I had a mana ceiling collar put on me and was taken to a large building. ฉันมีเขาบนเพดานสีใส่ฉันและถูกพาไปที่อาคารขนาดใหญ่ You'll be staying in this camp. คุณจะอยู่ในค่ายนี้ ใช่ Camp. Lord Doem is in the process of purging the royalists. Prisons are all full. ลอร์ I ด โดเอ see. มกำลังดำเนินการกวาดล้างพวก Royalist เรือนจำแย่มาก เข้าใจแล้ว ดี Well, good luck, kid. Whether you can live or die in here all depends on your choices. ไม่ว่าคุณจะอยู่หรือตายที่นี่ก็ขึ้นอยู่กับทางเลือกของคุณ What choice? The soldier guiding me put on a knowing ความ grin, สุขอะไร opened the large iron door and shoved me inside. ทหารที่นำทางฉันแสยะยิ้มอย่างรู้ทันเปิดประตูเหล็กบานใหญ่และผลักกันเข้าไปข้างใน The door was shut behind me with a thud as I took in my surroundings. ประตูถูกปิดลงตามหลังฉันด้วยเสียงตุ๊บๆขณะที่ฉันมองไปรอบ What I'd been imagining was some dreary, medieval fantasy dungeon of solid stone, but this was certainly not that. ๆสิ่งที่ฉันจินตนาการไว้คือดันเจียนแฟนตาซียุคกลางอันน่าสยดสยองที่ทำจากหินแข็งแต่นี่ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างแน่นอน In very few words, it was a big courtyard surrounded by tall walls. มันเป็นลานขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบด้วยกำแพงสูง Walls. The floor was paved with stone, and the place was packed with prisoners. ผนังพื้นปูด้วยหินและที่นั่นเต็มไปด้วยนักโทษ Some of them looked to be sleeping in tattered clothes, some just sat there with dead eyes and looked at me.
บางคนดูเหมือนกำลังนอนหลับอยู่ในเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งบางคนนั่งเฉยๆมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่ตายแล้ว Still others were standing in groups, discussing something or other. Seems they've made factions here. ยังมีคนอื่นๆยืนอยู่เป็นกลุ่มพูดคุยเรื่องอื่นๆดูเหมือนว่าพวกเขาได้แบ่งกลุ่มที่นี่ Our jailer stood atop the tall walls, overseeing everything. นักเรียนของเจโลพูดถึงกำแพงสูงที่ควบคุมทุกสิ่งหรือไม่ Actually, those walls looked like they had rooms attached to them. The prisoners seemed to be granted free entry into them. จริงๆแล้วผนังเหล่านั้นดูเหมือนมีห้องติดกันดูเหมือนว่านักโทษจะได้รับสิทธิ์ให้เข้าฟรีไม่เหมือน As rigid as I'd imagined. First of all, I needed to secure a place to sleep. I began walking with that purpose in mind. แข็งเท่าที่ฉันจินตนาการฉันต้องหาที่ซุกหัวนอนฉันเริ่มเดินด้วยจุดประสงค์นั้นในใจ And, ho, newcomer. Came a voice from the side. และไม่มีผู้มาใหม่มีเสียงมาจากด้านข้าง I turned to see a tall, thuggish man with unkempt hair. My internal bandit radar began tingling right ฉันหั away. นไปเห็นผู้ชายตัวโตผมรุงรังเต็มไปหมดเรดาร์โจรภายในของฉันเริ่มรู้สึกเสียวซ่าทันที I was 100% positive. This guy was a bandit. ฉันคิดบวก 100% ผู้ชายคนนี้ถูกทิ้ง You คุณ are. คือ The name's Zach. Long story คุณคือ short, I'm a nice ชื่อ guy who Zach teaches new blood like you how it works around here. Said Zach, eyeing me like prey. เรื่องสั้นๆฉันเป็นคนดีที่สอนเลือดใหม่อย่างคุณถึงวิธีการทำงานที่นี่ตั้งแต่แทรกโทรหาฉันอย่างบ้าคลั่งตกลง My name's Sid. และชื่อของฉัน Thank you so much, I really don't know what to do. ขอบคุณมากค่ะไม่รู้จะทำอย่างไรจริงๆดี Feel ya, buddy. Them fuzz catch you and throw you in here and there's nothing you can do about it. รู้สึกใช่เพื่อน I totally get that you're scared. พนักงานจับคุณและโยนคุณเข้ามาที่นี่คุณทำอะไรไม่ได้ฉันเข้าใจดีว่าคุณกลัว Zach said while patting my shoulder. He then closed in and whispered so only I could hear, listen. แซคขอพูดพร้อมกับตบไหล่ฉันจากนั้นเขาก็เข้ามาใกล้และกระซิบเพื่อให้ฉันได้ยินเท่านั้นฟังนะซิด Sid. Food, bed, fun, none of that's equal in this here camp. Look over there. อาหารเพียงสนุกไม่มีอะไรที่เท่ากันในปีนี้แคม Zachนั่นสิ pointed at a group of people huddled in a corner. แซคชี้ไปที่กลุ่มคนที่รวมตัวกันอยู่ที่ All มุม of หนึ่ง them looked thin, ทั้งหมด ragged. ทุกคนดูซุปผอ The มบอม people แบ in บ this camp are largely Pretty. divvied up into 3 groups. ผู้คนในค่ายนี้ส่วนใหญ่แยกออก Groups. เป็น3 กลุ่ม Those ones you see over there are the worst off and also has the most people. คนที่คุณเห็นตรงนั้นแย่ที่สุดและมีคนมากที่สุด People. ด้วย They're what Good. we call the trash. ประชา Useless trash who aren't worth a damn. สิ่งที่เราเรียกว่าขยะ They get a few gulps of water and even less food. ขยะไร้ประโยชน์คุณไม่คุ้มกับจุดดี พวกเขาได้รับน้ำ2-3 อึกและอาหารน้อยลงแค่รอวันตายเท่านั้น Just waiting to die. They're trash who have no power, or smarts, or even info. Now, look over พว there. กเขาเป็นขยะที่ไม่มีอำนาจหรือความฉลาดหรือแม้แต่ข้อมูลตอนนี้ดูที่นั่น Next, Zach pointed at a group of people who were standing and talking amongst each other. ต่อไปแซคชี้ไปที่กลุ่มคนที่ยืนคุยกัน Those are the royalists. พวกเขาคือผู้นิยมราชวงศ์ They're all idiots who went against Lord Doem and are now in here. They get the bare minimum food and bed. They're also our targets. พวกเขาล้วนเป็นคนหนีเมลที่ต่อต้านหลอร์ดดรัมและอาเนลที่นี่พวกเขาได้รับอาหารและที่นอนน้อยที่สุดพวกเขายังเป็นเป้าหมายของเรา
R. Yeah, ใช่กลุ่ our มของเรา group. The ค่าย Doem camp. DOEM We got people who betrayed the royalists to people like me, actual criminals. เรามีคนที่ทอนยอสราชวงศ์ให้กับคนอย่างฉันอาชญากรตัวจริง Us in the Doem camp gets good food, comfy bedding, and a few other privileges. Privileges. พวกเราในแคมป์จะได้รับอาหารดีๆเครื่องนอนที่นุ่มสบายและสิทธิพิเศษอื่นๆอีกเล็กน้อยสิทธิพิเศษ I'll give you an example. You see, they don't give one DAM.N if he beat and kill any of the trash like this. Zach kicked down a nearby man. ฉันจะให้ตัวอย่าง คุณเห็นว่าพวกเขาไม่ได้ให้เดือน1 จุดและทีบีของพวกเขาและค่าขยะแบบนี้ ที่เด็กชายคนหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียง The ragged man cried out and ran away, and the guards on the walls watched the whole thing happen. ชายผู้รวดเร็วร้องลั่นและวิ่งหนีไปยามบนกำแพงเฝ้าดูอยู่เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้น They said not a word of warning to Zach. Making a bemused smile, Zach once again came close and spoke into my ears. พวกเขาไม่ได้เตือนแซกสักคำแซกยิ้มขบขันเข้ามาใกล้อีกครั้งและพูดใส่หูฉัน Ears. It ain't like fights and killing each other are allowed in here. But the guys up top will ignore it. มันไม่เหมือนกับการต่อสู้และการฆ่ากันที่ได้รับอนุญาตในที่นี่แต่พวกที่อยู่ข้างบนจะไม่สนใจมันยังคง It still doesn't mean we can go around killing every f.u.c.cur that gives us the stink eye. ยังไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถฆ่ารัฐ f.u.c. ทุกคันที่ทำให้เราเบียดได้แม้แต่ Trash can be useful once in a while. And needlessly antagonizing them isn't a good idea. ทั้งขยะมีประโยชน์เป็นครั้งคราวและการทำให้พวกมันเป็นปรปักษ์กันโดยไม่จำเป็นก็ไม่ใช่ความคิดที่ดีคุณ You still with me, Sid? It's curious, right? How we can get away with all this? Why yeah. คุณยังอยู่กับฉันเห็นไหมมันน่าสงสัยใช่ไหมล่ะเราจะหนีไปกับสิ่งเหล่า Why นี้ yeah, ได้อย่างไร it is. Here's how it works. It's all cause we keep an eye on those royalists and leak any info we get to the guards. นี่คือวิธีการทำงานทั้งหมดนี้เป็นเพราะเราจับตาดูพวกนิยมกษัตริย์เหล่านั้นและรั่วไหลข้อมูลใดๆที่เราไปถึงผู้คุม Guards. Do that, and we easily get food, bed, and those nice privies. Sweet deal, yeah. Buy, info. Any ทำอย่างนั้นแล้วเราจะได้อาหารที่นอนและของดีเหล่านั้นอย่างง่ายดายข้อตกลงที่ดีใช่ลาก่อนข้อมูลใดๆมีอะไร Anything ที่ they พวก don't เขาไม่ want ต้อง us การ to ให้เรา know. รู้ Get us some good info, and you're on the DOM side, p.r.o.ento. And if the info is really good, รับข้อมูลที่ useful ดี even, และคุณ you อยู่ can ใน some ด้าน fun ดี too. ดอเด็กออ่างท่อดอเด็ก We ออ่าง even ท่อ got ดอเด็กออ่างท่อเข้าไป และ wh.o.r.es. ถ้าข้อมูลดีจริงมีประโยชน์คุณก็สนุกได้เช่นกันเรายังมี wh ดอเด็กออ่างท่อดอเด็กออ่างท่อดอเด็กออ่างท่อ es 2 เท่า wh.o.r.es. B but, how am I supposed to? wh ดอเด็กออ่างท่อดอเด็กออ่างท่อดอเด็กออ่างท่อ es ฉันควรทำอย่างไร I get it, really do. How are you supposed to know anything? Think. Jog that noggin a little. Only royalist traders have that kind of inside intel, right? Now, how Chẳng didเข้าใจแล้ว someone จริงๆ like me get in? คุณจะรู้อะไรได้อย่างไรสิ่งจอนั่นเล็กน้อยผู้ค้ารอยเลยมีข้อมูลเชิงลึกแบบนั้นดินเทลใช่ไหมแล้วคนอย่างฉันมาได้อย่างไรสวัสดี Honestly, there's a lot of ways to go about it. จริงแล้วมีหลายวิธีที่จะไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ 1. หนึ่ง You could try capture one of them and drag him in for some good OL torture. คุณสามารถหลอกจับในนั้นและลากเขาไปในบ่อน้ำมันเพื่อทรมาน Torture. Well,
they're also on guard lately, so that might not be so easy. And the guards can't ignore it if you go overboard. ช่วงนี้พวกเขาระวังตัวด้วยดังนั้นนั่นอาจจะไม่ง่ายนักและผู้คุมจะเพิกเฉยไม่ได้หากคุณลงน้ำ You could try getting in their faction and glean intel that way. They're on guard for those too, so something like that can take some real skill. คุณสามารถลองเข้าร่วมกลุ่มของพวกเขาและทำให้อินเทลเปล่งประกายด้วยวิธีนั้นพวกเขาก็ระวังตัวด้วยเช่นกันดังนั้นเรื่องแบบนั้นอาจต้องใช้ทักษะที่แท้จริง 3. Eavesdrop. They won't make it easy, but you can definitely 3. เครื่องดักฟังจะไม่ทำให้มันง่ายแต่คุณสามารถลองได้อย่างแน่นอนและ 4. And 4. There's that fact that they likely have people who are pretty willing to sell. และ 4. มีความจริงที่ว่าพวกเขาน่าจะมีคนที่ค่อนข้างเต็มใจที่จะขาย Really, anyone would get tired of it eventually. They'd want food, booze. They'd want to get their D.I.C.Ks จริงๆแล้ว wet. ใครๆก็เบื่อมันในที่สุดพวกเขาต้องการอาหารพวกเขาอยากได้ D.I.C.Ks เว็บของพวกเขา But alas, they're still royalists and the guards aren't exactly inclined to believe anything they'd say. แต่นอกเสียจากว่ายังมีพวกนิยมราชวงศ์อยู่และผู้คุมก็ไม่อยากเชื่อสิ่งที่พวกเขาพูด That's where we come in. นั่นคือสิ่งที่เรา We เข้ามา make it so that they can get that food, booze, and wh.o.r.es they're starving for. เราทำให้พวกมันได้รับอาหารเหล้าและ wh ดอเด็กออ่างเท่าโลดอเด็กออ่างเท่าหลอดอเด็กออ่างเท่า es ที่พวกเขาหิวโหยสวัสดี I understand. I'm sure you do, Sid. You now understand very well that if you do nothing, you'll be part of the trash. ฉันแน่ใจว่าคุณทำดูสิตอนนี้คุณเข้าใจดีแล้วว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยคุณจะเป็นส่วนหนึ่งของถังขยะไร้ค่าไร้ประโยชน์ Trash. Useless, worthless trash. The only you can survive in here is either get us some info, or try to get the royalists' trust. But, how? สิ่งเดียวที่คุณอยู่รอดได้ในที่นี่คือต้องหาข้อมูลบางอย่างมาให้เราหรือไม่ก็พยายามทำให้พวกรอยไว้ใจได้ A nice guy, เราต้อง Sid. การอย่างไร So this is ฉัน all อยู่ I ไหน can do. Tell you what, ผู้ชาย you ที่ get ดูสิ anything good, and you come นี่ to คือ me. ทั้งหมดที่ฉันทำได้บอกอะไรคุณได้อะไรดีๆแล้วคุณมาหาฉัน I know some real nice guys among the guards, so we can definitely work something out. ฉันรู้จักผู้ชายดีๆในหมู่ผู้คุมดังนั้นเราจึงสามารถหาทางออกได้อย่างแน่นอน Zach said, giving me an obviously shady grin. แซคขอพูดพร้อมกับยิ้มแห้งๆให้ฉันอย่างเห็นได้ชัด Thank you so much, Zach. Best of luck, kid. ขอบคุณมากแซคขอให้โชคดีนะลูก Zach, เลขที่ please wait. I called as he was about to walk away. What's โอ้ up? แซคกรุณารอสักครู่ฉันเรียกในขณะที่เขากำลังจะเดินออกไปว่าไงสวัสดี I might know something really good. ที่จริงฉันอาจจะรู้อะไรดี Good. I said in a whisper. Huh. ๆดีฉันพูดด้วยเสียงกระซิบใช่ Huh. You know, if that info's something bogus, those jailers won't let you off with just a little beating. How about I hear you out, before you go to them? คุณรู้ไหมถ้าข้อมูลนั้นเป็นเรื่องหลอกหลวงผู้คุมเหล่านั้นจะไม่ปล่อยคุณไปด้วยการเฆี่ยนตีเพียงเล็กน้อยฉันจะได้ยินคุณก่อนที่คุณจะไปหาพวกเขาได้อย่างไร Go something a bit private? Sure thing. Follow me. Following after Zach. เราเอาไปทำธุระส่วนตัวกันไหมสิ่งที่แน่นอนปฏิบัติตามฉันตามหลังแซคมาอย่างดี After Zach, I went beyond the wall. นักแสดงแซคฉันก้าวข้ามกำแพง Inside were hallways of stone with cells on either side, containing prisoners here and there.
ข้างในเป็นโถงทางเดินหินมีห้องขังขนาบข้างบรรจุนักโทษอยู่ที่นี่และที่นั่น The only guys who get private quarters are us Doem camp and a small part of the royalists. คนเดียวที่ได้ที่พักส่วนตัวคือพวกเราซึ่งยังคงตั้งค่ายอยู่และเป็นส่วนเล็กๆของ Royalists. The trash get to huddle down in the hallways, or just sleep outside. พวกราชวงศ์ชอบเก็บขยะไปหมกตัวตามโถงทางเดินหรือนอนข้างนอกใช่ That said, we have our own territory in these halls and outside. แค่นั้นและเรามีอาณาเขตของตัวเองในห้องโถงเหล่านี้ Outside. และข้างนอก You sleep there just cause it's empty and, you might not wake up. Get it? Of course. นอกนั้นคุณนอนหลับเพราะมันว่างเปล่าและคุณอาจไม่ตื่นรับมัน In here. We walked some ways into the hallway and Zach opened a door. This here's my crib. ที่นี่เราเดินไปตามทางในโถงทางเดินและแซคก็เปิดประตูนี่คือเปลของฉันเปลไม่เลวแซคขอพูดด้วยรอยยิ้มหลังจากปิดประตูมันเป็น Crib. Not bad at. Zach said with grin after closing มี the ขนาด door. เท่ากับห้องนอนทั่วไป Was the size of an average bedroom. Bedroom. More than enough for one person to live comfortably. มากเกินพอสำหรับคนคนหนึ่งที่จะอยู่อย่างสบายอย่างสบาย Comfortably. ใจ There was a clean bed, a few sets of clothes, books, a board game, and even P.O.R.N mags and a shelf with snacks. มีเตียงที่สะอาดเสื้อผ้าสามชุดหนังสือเกมกระดานหรือแม้แต่พีดอทโทนดอททดอทและแม็กและชั้นวางของพร้อมขนม Well, this isn't the even close to what the big shots have. นี่ไม่ได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่บิ๊กช็อตมีด้วยซ้ำใช่ Heck, they say our boss held a stripper show at his place. Zach said with a dirty grin. เฮ้พวกเขาพูดว่าเจ้านายของเราจัดการโชว์เต้นระบำเปลื้องผ้าที่บ้านของเขาที่กล่าวว่าด้วยรอยยิ้ม There we สอง go, complete privacy. Now, let's hear it. Right, the real good info, yeah, เป็ I นส่วน got ตัวที่ nothing. สมบูรณ์ทีนี้มาฟังกัน Nothing. ใช่เลยข้อมูล A ดีจริง WH ใช่ฉันไม่มีอะไรเลย With a single step, I got into arm's length of Zach, ไม่มีอะไร grabbed his neck and lifted him up. ฉันไม่ His feet now WH dangled in the air. ด้วยขั้นตอนเดียวฉันเข้าไปอยู่ในอ้อมแขนของแซดคว้าคอของเขาแล้วยกขึ้นตอนนี้เท้าของเขาลอยอยู่ในอากาศ You're gone, pay, for. Zach croaked in pain. Can't work the body without food. I mean, 3 ปีไปจ่ายสำหรับแซดครุกเจ็บปวด I can easily survive going on nothing for a month, บิง but I'll get a little weaker if I do. ร่างกายไม่สามารถทำงานได้หากไม่มีอาหารฉันหมายความว่าฉันสามารถอยู่รอดได้โดยไม่ทำอะไรเลยเป็นเวลา1 เดือนแต่ถ้าฉันจะอ่อนแอลงเล็กน้อย Do. So I really don't want to skip meals. I guess I can go out into town and eat. ดังนั้นฉันจึงไม่อยากข้ามมื้ออาหารฉันได้ว่าฉันสามารถออกไปในเมืองและกิน Sleeping outside isn't really a และการน problem. อนนอกบ้านก็ไม่ใช่ปัญหาไม่เป็นอะไร Oh, but I don't want to sleep outside in the rain, I guess. โอ้แต่ฉันไม่อยากนอนข้างนอกท่ามกลางสายฝนฉันเดา I spoke while gradually tightening my grip. Stop. ฉันพูดพร้อม MR. กับค่อยๆกระชับมือให้แน่นขึ้น MR. เป็นเทคโนโลยี Zach, you have Aye. 2 choices. นาย Live, or die. Choose wisely now. แซคขอคุณมี2 ทางเลือกมีชีวิตอยู่หรือตายเลือกอย่างชาญฉลาดตอนนี้ Chapter 145, his name is Kajino Minoru Sid's past life.
บทที่145ชื่อของเขาคือ CAJANO มิโนรุมีชีวิตอยู่ในอดีต New volume commemoration side story. Nishino Akane, an 11th grader in Sakurazaka Senior High, had a CLA.S. mate she didn't like. เรื่องราวขณะที่ระลึกเล่มใหม่ NIHINO คอมเนลและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่21ในเซเคอร์แซ ACHIAS Senior High มี CLA.S. ทำให้เธอไม่ชอบ He had black hair and eyes and a plain face, yet he always looked tired, with deep bags under his eyes. เขามีผมและดวงตาสีดำและใบหน้าเรียบๆแต่เขาดูเหนือโลกอยู่เสมอมีถุงใต้ตาลึก His name was Keijino Minoru. He was the boy that Nishino Akane really didn't like, and to make things worse, their seats were right next to each other. ชื่อของเขาคือ CAJANO มิโนรุเขาเป็นเด็กที่นิชิโนะอากาเนะไม่ชอบมากๆและที่แย่กว่านั้นคือที่นั่งของพวกเขาติดกัน Keijino Minoru, as his name might suggest, was ordinary to the point of blending into the background. ทากิอาโนะมิโนรุตามชื่อของเขาอาจบ่งบอกว่าเป็นคนธรรมดาจนกลมกลืนกับพื้นหลัง With below average grades in academics and athletics, this boy had zero predict.I.P.Ation in extracurricular clubs, had almost zero friends, but wasn't adverse to talking with others. ด้วยเกรดเฉลี่ยที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในด้านวิชาการและกรีฑาเด็กชายคนนี้มีค่าทำนายเป็น0ดอเด็กออ่างทอไอดอเด็กออ่างทอพีดอเด็กออ่างทอเอเชียนอนในชมรมนอกหลักสูตรและมีเพื่อนเกือบเป็น0แต่ก็ไม่แย่ที่จะพูดคุยกับคนอื่นๆ He was normal, ordinary, the type of student you'd see anywhere. เขาเป็นคนธรรมดาเป็นนักเรียนแบบที่คุณเห็นที่ไหนก็ได้ Akane hadn't disliked him at first. But neither did she hold any special affection towards him. She had A.S. some to know him as a CLA.S. mate and just that. และควีนไม่ได้เกลียดเขาในตอนแรกแต่เธอก็ไม่ได้แสดงความรักต่อเขาเป็นพิเศษเธอมีบ้างแพทย์ดูเหมือนจะไม่รู้จักเขาในฐานะคู่หูของ CLA.S และเพียงแค่นั้น Yet, after having interacted with him on multiple occasions, Akane had discovered an aspect to their relationship that she absolutely loathed. หลังจากโต้ตอบกับเขาหลายครั้งอาการนี้ก็ค้นพบแง่มุมหนึ่งของความสัมพันธ์ที่ This เธอชอบ aspect being their first greeting of the day. ลักษณะนี้เป็นคำทักทายแรกของวัน Both Keijino Minoru and Nishino Akane would arrive to school each morning, barely as the gates were closed. Barely on time, every time. โอเคจิโนะมิโนรุและมิชันนาริอากาเนะจะมาโรงเรียนทุกเช้าในเวลาที่ประตูปิดแทบจะตรงเวลาทุกเวลา And as such, they would meet at the school gates and exchange greetings. Good morning, Keijino-kun. ดังนั้นพวกเขาจะพบกันที่ประตูโรงเรียนและทักทายกันอรุณสวัสดิ์ค่ะจ่าโนะ Today too, Akane greeted this most hated boy at the gates. วันนี้2ผู้สนับสนุนทักทายเด็กชายที่เกลียดที่สุดคนนี้ที่ประตู Good morning, Nishimura-san. Returned Keijino in his usual monotone. อรุณสวัสดิ์นิชิมูระกล่าวกลับกรงหน้ารำคาญเหมือนเดิมโมโนโทน It's Nishino, damn it. มันเป็นเรื่องระดับชาติให้ตายเถิด Screamed Akane in her head, maintaining her smile as she situated herself to her shoe locker. ใช้ซ้ำอีกครั้งในหัวของเธอโดยยังคงยิ้มไว้ขณะที่เธอเดินไปที่ล็อกเกอร์ของเธอ They'd been in the same CLA.S. room 3 months now. This had gone on every morning for 3 months. พวกเขาอยู่ใน CLA.S เดิมใน3 เดือนแล้วสิ่งนี้เกิดขึ้นทุกเช้าเป็นเวลา3 เดือน The first month, Akane had figured that he'd correct it eventually,
so when this pattern had continued past Golden Week, she had all but run out of patience. She still remembered that conversation. เดือนแรกควีนคิดได้และแก้ไขได้ในที่สุดดังนั้นเมื่อรูปแบบนี้ยังคงดำเนินต่อไปหลังสัปดาห์ทองเธอก็หมดความอดทนเธอยังคงจำบทสนทนานั้นได้ Keijino-kun. My name isn't Nishimura, you know. ฉันไม่ได้ชื่อนิชิมูระคุณรู้ไหม Keijino blinked, several times, as if Akane had said something out of this world. Wait, wasn't it Nishimura? No, it's actually. Cajano กระพริบตาหลายครั้งในขณะที่ม้าพูดอะไรบางอย่างจากโลกนี้เดี๋ยวนั่นนิชิมูระไม่ใช่เหรอไม่จริง Wait, I remember now. You're technically not an NPC, after all. รอ NPC. ฉันจำได้แล้ว Akane wasn't familiar with the jargon. ในทางเทคนิคแล้วคุณไม่ใช่ NPC และเครื่อง PC แต่คาวินไม่คุ้นเคยกับศัพท์แสง Never mind. Don't worry, I make sure to remember the names of any major players, but I tend to mess up at times, sadly. ไม่ต้องกังวลฉันแน่ใจว่าจะจำชื่อของผู้เล่นหลักได้แต่บางครั้งฉันก็ทำพลาดเสียระ It's fine, anyone can mess up. ไม่เป็นไรใครๆก็ยุ่งได้ Akane smiled, seeking Keijino was genuinely apologetic. ฉันทำไม่ได้ยิ้มการแสวงหาไข่จูบเป็นการขอโทษอย่างแท้จริง That smile didn't last long at all. I'm so sorry, nis.h.i.tani-san. รอยยิ้มนั้นอยู่ได้ไม่นานเลยฉันเสียใจมากและบิสดอเด็ก Akane wanted to knock the daylights out of this idiot. Her hand was balled up in a tight fist, barely bearing it. อีกครั้งต้องการที่จะเคาะแสงแดดออกจากคนหญิงเลวนี้มือของเธอกำมัดแน่นจนแทบจะแบกไม่ไหว Nishino. Huh. My name is Nishino. ฉันชื่อนิชิโนะ The boy and girl looked at each other in awkward silence. เด็กชายและเด็กหญิงมองหน้ากันอย่างเงียบงันใช่ Akane then turned away to her shoe locker, refusing to speak any further to Keijino for that day. หันหลังกลับแล้วหันไปที่ตู้เก็บรองเท้าของเธอไม่ยอมพูดกับขาจาโนะในวันนั้นอีก The next morning. As usual, they met at the gates. เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาพบกันที่ประตูตามปกติ After sleeping on it, Akane thought that she might have been too harsh. หลังจากที่นอนทับแอบคิดว่าเธอคงรุนแรงเกินไป Harsh. Keijino didn't mean anything bad by it, and it was silly to get so worked up over someone just mistaking your name. พี่อาโนะไม่ได้หมายความในทางที่ไม่ดีและมันก็โง่มากที่มีคนใช้ชื่อคุณผิด Considering all that, Akane made her greeting. Good morning, Keijino-kun. เมื่อพิจารณาทั้งหมดแล้วอาการเนก็ทักทายเธอสวัสดีตอนเช้าค่ะจุนโอเค Good morning, Nishimura-san. It's freaking Nishino. What is wrong with you? อรุณสวัสดิ์หมายชิมเมื่อกล่าวมันคือมันแย่มากเกิดอะไรขึ้นกับคุณ Akane wanted to scream, but her perfect smile held perfectly. อีกครั้งอยากจะกรีดร้องแต่รอยยิ้มที่สมบูรณ์แบบของเธอก็เก็บไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ She found it absolutely infuriating that Keijino was acting as if the talk yesterday hadn't happened at all. เธอรู้สึกโกรธมากที่ Cajano ทำราวกับว่าการพูดคุยเมื่อวานไม่ได้เกิดขึ้นเลย He simply kept calling her Nishimura, and he simply kept never looking at her. เขาเอาแต่เรียกเธอว่านิชิมุระและเขาก็ไม่ได้มองเธอเลย Anytime they said good morning, anytime they talked, he appeared to be looking at her,
but his eyes always seemed to be seeing something different, as if he was looking past her. ทุกครั้งที่พวกเขาพูดอรุณสวัสดิ์ทุกครั้งที่คุยกันดูเหมือนเขาจะมองมาที่เธอแต่สายตาของเขาดูเหมือนจะเห็นบางอย่างที่แตกต่างออกไปราวกับว่าเขากำลังมองผ่านเธอไป She hated that. That was the crux of it. It was never about getting her name wrong. เธอเกลียดสิ่งนั้นนั่นคือปมของมัน What Akane hated was the fact that he would never look at her. ไม่เคยเกี่ยวกับการทำให้ชื่อของเธอผิด That realization was what led her to completely detest him. สิ่งที่ ACAN เกลียดคือการที่เขาไม่เคยมองมาที่เธอเลย Hence, she decided that he was not worth her time. การตระหนักรู้นั้นคือสิ่งที่ทำให้เธอเกลียดชังเขาอย่างสิ้นเชิง They would still greet each other in the mornings, but that was all. Akane had given up on correcting him. ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจว่าเขาไม่คุ้มค่ากับเวลาของคุณ They sat next to each other, yet not a single conversation said. พวกเขายังคงทักทายกันในตอนเช้าแต่นั่นคือทั้งหมดแม็กเคนเลือกแก้ไขเขา In cases where they absolutely had to speak to each other for CLA.S.'s work, Akane would keep it to the barest minimum. พวกเขานั่งติดกันแต่ไม่มีการสนทนาแม้แต่คำเดียวพอดอในกรณีที่พวกเขาต้องพูดคุยกันจริงๆเพื่อให้ CLAS ทำงานการแฮกจะทำให้เหลือน้อยที่สุด She wanted to just completely and utterly ignore him. But she couldn't. Due to her own circuit.misstances, Akane couldn't do anything too obvious. เธอต้องการที่จะเพิกเฉยต่อเขาอย่างสิ้นเชิงแต่เธอทำไม่ได้เนื่องจากเซิร์ฟเวอร์ของเธอเองคุณจึงไม่พลาดการเต้นไม่สามารถทำอะไรที่ชัดเจนเกินไปได้ Nishino Akane was a very popular girl. ทำให้รู้ว่าแฮกเป็นสาวที่ดังมาก Her beautiful black hair and stunning looks made her popular to boys and girls alike. ผมสีดำที่สวยงามและรูปลักษณ์ที่สวยงามของเธอทำให้เธอเป็นที่นิยมทั้งชายและหญิง In addition to being a full-time high schooler, she was also an actress. นอกจากจะเป็นนักเรียนมัธยมปลายเต็มเวลาแล้วเธอยังเป็นนักแสดงอีกด้วย The people in her CLA.S.S of course knew of this extravagant occupation of hers. แน่นอนว่าคนใน CLA.S ของคุณรู้ดีถึงอาชีพที่หรูหรานี้ของเธอ So if it was known that she, Akane, was in bad terms with Keijino, there was a chance that rumors, base and baseless rumors would spring up. Akane wanted to avoid that. ดังนั้นหากรู้ว่าการแฮกของเธอนั้นไม่ดีกับไข่จุกก็มีโอกาสที่ข่าวลือจะบังหน้าและข่าวลือที่ไม่มีมูลความจริงจะผุดขึ้นมาอาการปวดหลังต้องการหลีกเลี่ยงสิ่งนั้น Akane's acting career began in her childhood. อาชีพการแสดงของแอคินเริ่มต้นขึ้นในวัยเด็กของเธอ However, due to a certain scandalous event in junior high, she had to take a break from the limelight. อย่างไรก็ตามเนื่องจากมีเหตุการณ์อื้อฉาวบางอย่างในชั้นมัธยมต้นเธอจึงต้องหยุดพักจากจุดสนใจ That incident had led to Akane always wearing a mask over her true emotions. เหตุการณ์นั้นทำให้ควีนสวมหน้ากากปกปิดอารมณ์ที่แท้จริงของเธอเสมอ She kept up her grades so that teachers would like her. She was sociable as can be, so her CLA.S. mates wouldn't hate her. เธอเก็บเกรดของเธอไว้เพื่อให้ครูชอบเธอเข้ากับคนง่ายเท่าที่จะเป็นไปได้ดังนั้นเพื่อนของกรีนของเธอจะไม่เกลียดเธอ She made sure no one would dislike her. เธอทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครเกลียดเธอ As such, she couldn't let that hateful Keijino hate her back. She couldn't let anyone else find out either. ด้วยเหตุนี้เธอจึงปล่อยให้กรงแห่งความเกลียดชังนั้นเกลียดชังเธอกลับไม่ได้เธอไม่สามารถให้ใครรู้ได้เช่นกัน She killed her own emotions to achieve that goal. And she'd maintain the facade each and every day. เธอฆ่าอารมณ์ของตัวเองเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้นและเธอจะดูแลส่วนหน้าทุกวัน Today as well, Akane said nothing as Keijino got her name wrong for the umpteenth time.
วันนี้เช่นกันเฉียนไม่ได้พูดอะไรเพราะ CAJANO เรียกชื่อเธอผิดเป็นครั้งที่18 With that piece of conversation over with, Akane spent the rest of her day in the CLA.S. room without another word to the boy. เมื่อบทสนทนาจบลงอาการใช้เวลาที่เหลือทั้งวันในห้อง CLA.S. โดยไม่พูดอะไรกับเด็กชายอีก Akane didn't predict .I.P.8 in clubs. She would usually go home as soon as CLA.S.SES ended. ฉันมาไม่ได้ทำในดอเด็กออ่างทอไอดอเด็กออ่างทอ P18 ดอกจิกเธอมักจะกลับบ้านทันทีที่ ACLA.TES.TES Today, however, she had remedials. Due to her job, Akane missed many days, and so she needed to make up for her attendance using remedial lessons. แอนนารู้อย่างไรก็ตามวันนี้เธอมีวิธีแก้ไขเนื่องจากงานของเธออาการขาดงานไปหลายวันเธอจึงต้องชดเชยการเข้าเรียนโดยใช้บทเรียนเสริม To those and other obligations, by the time she left school, night had fallen. ทำสิ่งเหล่านั้นและข้อผูกมัดอื่นๆเมื่อถึงเวลาที่เธอจากไปค่ำคืนของโรงเรียนก็ล่วงเลยไปแล้ว And my phone is down. She sighed once outside the gates. ในโทรศัพท์ของฉันไม่ทำงานเธอถอนหายใจครั้งหนึ่งนอกประตู She would usually call their chauffeur to pick her up, but her batteries had alas, run out. เธอมักจะโทรหาคนขับรถให้มารับแต่แบตเตอรี่ของเธอกลับมีน้อยลง Walking would take her 30 minutes. Not really an issue there. การเดินจะใช้เวลา30 นาทีไม่ใช่ปัญหาที่นั่นจริง The early summer night breeze felt good on her skin, so Akane decided to walk. ๆสายลมในคืนต้นฤดูร้อนรู้สึกดีต่อผิวของเธออาการจึงตัดสินใจเดิน To be honest, it had been a long time since she'd walked home. พูดตามตรงเป็นเวลานานมากแล้วที่เธอเดินกลับบ้าน Doing the walking bus back in elementary being the last time, she recalled. เธอเล่าถึงการทำเดิน walking bus สมัยประถมเป็นครั้งสุดท้าย Starting from junior high, her family had arranged a car and driver for her, and she had gone and went like that ever since. เริ่มตั้งแต่มัธยมต้นครอบครัวของเธอจัดรถและคนขับให้เธอและเธอก็ไปมาแบบนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา So, after so long, walking on her own 2 feet felt nice, refreshing even. She didn't even care that it was dark out. หลังจากนั้นไม่นานการเดินด้วยสองขาของตัวเองก็รู้สึกดีสดชื่นด้วยซ้ำเธอไม่สนใจด้วยซ้ำว่าข้างนอกจะมืด That had made her complacent. นั่นทำให้เธอพอใจ Suddenly, a black van was behind her, and a burly man came out. She had noticed it all too late. ทันใดนั้นก็มีรถตู้สีดำอยู่ข้างหลังเธอและชายรูปร่างกำยำก็เดินออกมาเธอสังเกตเห็นมันซะเกินไป Before she was even aware of her situation, the man had her in a stranglehold. ก่อนที่เธอจะทันรู้ตัวชายคนนั้นก็บีบคอเธอเสียแล้ว Her neck felt tight, and within a few seconds, she was out cold. คอของเธอรู้สึกตึงและภายในไม่กี่วินาทีเธอก็เย็นชา The last thing she saw was an all too familiar CLA.S. mate, running her way. สิ่งสุดท้ายที่เธอเห็นคือจุด CLA.TES ที่คุ้นเคยกันดีซึ่งวิ่งมาทางเธอ Akane woke up in a dark warehouse. Her hands and legs were tied down and her mouth was gagged. ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในโกดังมือและขาของเธอถูกมัดไว้และปากของเธอถูกปิดปากเธอยังคงรู้สึกมึนงง She still felt dazed. Right, black van, the big man, he strangled her and, someone was coming, she seemed to recall. ใช่แล้วชายชุดดำชายร่างใหญ่เขาบีบคอเธอและมีคนมาดูเหมือนเธอจะจำได้ Mm. ลง Mm. อาเมน She cried for help, อื่น or at least tried. เธอร้องขอความช่วยเหลือหรืออย่างน้อยก็พยายาม Tried. The gag didn't help. ปิดปากไม่ได้ช่วย She's awake. โอ้
said a voice from behind her. ส่งเสียงมาจากข้างหลังเธอมังสวิรัติ Instant she heard that hoa.r.s.e voice, Akane froze. ทันทีที่เธอได้ยินว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการแสดงเสียง ho.t.s.e Keep quiet. Wouldn't want to get hurt now, would we? เราคงไม่อยากเจ็บตัวตอนนี้ใช่ไหม Was a big man, perhaps over 6 feet tall. His clothes stuck to him revealing a trained, muscular body. เป็นชายร่างใหญ่อาจสูงกว่า6เสื้อผ้าเหล่านี้ติดอยู่กับเขาเผยให้เห็นร่างกายที่มีกล้ามเนื้อที่ได้รับการฝึกฝน Behind him was another man. He was the man who had strangled and kidnapped her. ข้างหลังเขามีผู้ชายอีกคนเขาเป็นคนที่บีบคอและลักพาตัวเธอไป We already send the ransom note to your folks, Missy. We get the money, you get out in one piece. เราได้ส่ง Very เงิน simple. ค่าไถ่ไปยังคนของคุณที่หายไปแล้วเราได้รับเงินคุณออกไปในชิ้นเดียวง่ายมาก Man smiled at her fiendishly. ชายร่างใหญ่ยิ้มให้เธออย่างโหดเหี้ยม Some luck at? Precious daughter of the Nishino conglomerate walking all alone at night. ลูกสาวผู้เหลือค่าแห่งกลุ่มบริษัทระดับประเทศเดินลำพังในยามราตรี Like you're asking the bad men to catch you. มันเหมือนกับคุณกำลังขอให้คนเลวจับคุณ He laughed mockingly while approaching Akane who was utterly unable to move. เขาหัวเราะอย่างเย้ยหยันขณะเข้าใกล้อาการซึ่งขยับไม่ได้เต็มที่ Get away. หนีไป She failed to scream. Akane writhed in her bindings, desperate to distance herself from the man. เธอล้มเหลวที่จะกรีดร้องถูกต้องในการผูกมัดของเธอหมดหวังที่จะออกห่างจากชายคนนั้น None of that now. The man grabbed Akane's slender leg and pulled her to him. ตอนนี้ไม่มีแล้วชายคนนั้นคว้าขาเรียวของแฮกแล้วดึงเธอไปหาเขา He then lifted her chin and gazed down on her face close. จากนั้นเขาก็ยกคางของเธอขึ้นและจ้องไปที่เสื้อผ้าหน้าของเธอ Well, I'll be. That's the face of an actress for ฉัน you. จะเป็น Pretty girl. นั่นคือใบหน้าของนักแสดงสำหรับคุณผู้หญิงที่น่ารักอืม She tried to shake him off. Don't test พ me. ยายามสลัดเขาออก The man slapped อย่า her ทดสอบฉัน hard. และตบคุณอย่างแรง If.U.C. said, none of that. ฉันมี .U.C. กิงไม่ได้พูดอะไรเลย Akane felt the texture of blood inside her mouth. ฉันรู้สึกได้ถึงเนื้อเลือดภายในปากของเธอ Mouth. Tears held back until now streamed down her face. น้ำตากลั้นไว้จนตอนนี้ไหลอาบหน้า ดี The big man was breathing roughly as he moved his hand from her chin to her neck, from her neck to her shoulder. ชายร่างใหญ่กำลังเศร้าโศกอย่างเกรี้ยววกราดขณะที่เขาเคลื่อนมือจากคางของเธอไปที่คอของเธอจากคอของเธอไปที่ไหล่ของเธอ Pretty girl like you shouldn't be so careless. สาวสวยอย่างเธอไม่ควรประมาท Careless. Alright, this isn't your first time being kidnapped, right? เอาล่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณโดนลักพาตัวใช่ไหม Akane's movements stopped with a snap. การเคลื่อนไหวของราชาหยุดลงในพริบตา Yeah, back when you were in junior high, right? Wasn't it some stalker? ใช่ย้อนกลับไปตอนที่เธออยู่มัธยมต้นใช่ไหมไม่ใช่สตอนกอเกอร์เหรอ Memories she wanted to forget resurfaced in her mind. Akane's whole body shook in trepid ความทรง anxiety. จำที่เธออยากจะลืมก็ผุดขึ้นมาในหัวของเธอร่างกายของราชาสั่นสะท้านด้วยความวิตกกังวลอย่างกล้าหาญ Heck, I can even relate, with how pretty you are. Come on, Missy, what's และ gotten you ฉัน so สามารถเข้า scared? ใจได้ว่าคุณสวยแค่ไหนมาเลยมิสซี่อะไรทำให้คุณกลัว Give it a rest, no one's coming here. ปล่อยให้มันพักผ่อนไม่มีใครมาที่นี่ Akane used every bit of her strength to struggle,
to resist the large man's bulging arms. ฉันสามารถใช้แรงทั้งหมดของเธอต่อสู้เพื่อต้านทานแขนที่ปูดโปนของชายร่างใหญ่ She screamed, and the sound of GLA.S.S shattering echoed throughout the warehouse. เธอกรีดร้องและ THESOUNDOHGLAS เน็ตเสียงแตกดังก้องไปทั่วทั้งโกดัง Who's there? ใครอยู่ตรงนั้น Turning, the man saw a broken window. เมื่อกลับมาชายคนนั้นเห็นหน้าต่างแตก Moonlight entered through the broken window, shining down on the individual standing atop the broken GLA.S.S. แสงจันทร์กระทบผ่านหน้าต่างที่แตกส่องลงมายังบุคคลที่ยืนอยู่บนยอด GLA.S. He wore a black hoodie and sweatpants with black work boots, in addition to a black ski mask that hid his face. เขาสวมเสื้อฮู้ดสีดำและกางเกงวอร์มกับรองเท้าบูทสีดำนอกเหนือไปจากหน้ากากสกีสีดำที่ปิดบังใบหน้าของเขา This extremely shady individual in all black might as well have been one of the kidnappers. บุคคลที่ดูมืดมนในชุดดำล้วนอาจเป็นหนึ่งในผู้ลักพาตัวเช่นกัน Clack, clack, clack. ครึกครึก Clacked his boots as he slowly approached. อาหารเหล่านี้ในขณะที่เขาเข้ามาใกล้อย่างช้า THF.U.C.KRU. The big man roared. THF ดอเด็กออ่างทอยูดอเด็กออ่างทอสี่ดอเด็กออ่างทอครูชายร่างใหญ่คำรามโทรหาฉันเท่านั้นฉันหมายถึง Oh me? Well, นักค้าป้ายส I'm ไต the ล์ stylish badges slayer. เขาหยุดเดินเพื่อปรับหน้ากากสกี He stopped walking to adjust his ski mask. F.U.C. Kin wise guy. Get on. และดอเด็กออ่างทยูดอซี่ดอเด็กออ่างทอเด็กฉลาดทำให้เขาถูกต้อง Right as the big man ordered, and his partner, who had sneaked up behind the ski mask man, swung down his bat. ตามที่ชายร่างใหญ่สั่งและคู่หูของเขาซึ่งแอบอยู่ข้างหลังชายสวมหน้ากากสกีก็เหวี่ยงลงด้านหลังของเขาถูกต้อง Right from the blind spot yet, as if he had eyes on the back of his head, the ski mask man dodged it easily. จากจุดบอดแต่ราวกับว่าเขามีตาอยู่ที่ด้านหลังศีรษะชายสวมหน้ากากสกีก็หลบได้อย่างง่ายดาย I could see your shadow in the moonlight beginner mistake. ฉันเห็นเงาของคุณเป็นอะไรในแสงจันทร์ข้อผิดพลาดเริ่มต้นชายสวมหน้ากากสกีพูดง่าย Said the ski mask man simply. ๆจากนั้นเขาก็หัน He then turned และ and ตบคนข้าง slugged หลั the ง men เขา behind him. Due to his black clothes and the dark environment, among other things, his punch was practically invisible. จากเสื้อผ้าสีดำของเขาและสภาพแวดล้อมที่มืดเหนือสิ่งอื่นใดหมัดของเขาแทบจะมองไม่เห็น Was a low thud, and the kidnapper accomplice dropped. And stayed there. ภาระเสร็จสิ้นและผู้สมรู้ร่วมคิดในการลักพาตัวลดลงหรือไม่และอยู่ที่นั่นหมัดตรงไปที่กราม Straight punch to the คุณคง jaw. ไม่ใช่มือสมัครเล่น You're no amateur. ชายร่างใหญ่ปล่อยแฮกและยืนขึ้น The big man released Akane and stood up. He loudly cracked his neck and glared at the ski mask man. เขาคอหักเสียงดังและจ้องไปที่ชายสวมหน้ากากสกี Too bad for you, I was in the army. น่าเสียดายสำหรับคุณฉันอยู่ในกองทัพ Big man drew his knife and lowered into a บิ๊กแมน stance. ชักมีดออกมาแล้วย่ He อตัว too ลง was no amateur. เขาก็ไม่ใช่มือสมัครเล่นเช่นกัน ทหารผ่านศึก ใช่ดี Veteran. Yes, good. ฉันต้องการหาทหาร I wanted to fight a military man. Said the ski mask man as he also lowered into a stance. A practiced stance. ชายสวมหน้ากากสกีกล่าวในขณะที่เขาลดท่าทางลงเช่นกันยืนปฏิบัติ The two men sized each other up in the dim light. They slowly closed their distance. ชายทั้งสองกอดกันท่ามกลางแสงสลัว
พวกเขาค่อยๆปิดระยะห่างจากนั้นชายร่างใหญ่เฉือน The big man slashed. As expected of a veteran, his speed belied what his large frame might suggest. His movements were swift and minimal. ตามที่คาดไว้สำหรับทหารผ่านศึกความเร็วของเขาปฏิเสธสิ่งที่เฟรมขนาดใหญ่ของเขาอาจแนะนำการเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วและน้อยที่สุด The ski mask man, for his end, raised an arm to block the knife coming for his neck. The knife connected, with a sharp clang. ชายสวมหน้ากากสกียกแขนขึ้นเพื่อกันมีดที่จ่อมาที่คอของเขามีดเชื่อมต่อกับเสียงดังกราวชายสวมหน้ากากสกีหยุดมีดด้วยมือเปล่า Ski mask man had stopped the knife with his bare hand. ไม่มองใกล้ๆเขากำลังถืออะไรบางอย่างอยู่เขาถือแฉลงสีดำ No, looking closer, he was holding something. He was holding a black crowbar. ชายสวมหน้ากากสกีถือแฉลงเกือบจะเหมือนทอนฟ้าทำไมคุณถึงใช้แฉลง Ski mask man held the crowbar almost like a tonfa. Why you were using a crowbar? แฉลงนั้นยอดเยี่ยม Crowbars are great. เหนียวสุดๆยากที่จะทำ Super ลาย tough, hard to break. Easy to have it in hand, and even if you're taken in for questioning, it's just inconspicuous enough to make up a good excuse. Best of all, I can use it just like a tonfa. หยิบจับได้ง่ายและแม้ว่าคุณจะถูกสอบสวนก็ไม่เด่นพอจะใช้เป็นข้อแก้ตัวที่ดีได้เหนือสิ่งอื่นใดฉันสามารถใช้มันได้เหมือนกับทอนฟ้า 1. ทันใดนั้นชายสวมหน้ากากสกีก็ดึงแขนของเขากลับมาแล้ว The next instant, the ski mask man had already drawn back his arm. แฉลงเหวี่ยงเป็นศิลปะเหมือนแทงปลาจริงๆและฟาดเข้าที่แขนของชายร่างใหญ่ The crowbar swung an arc just like a real tonfa and struck the big man in the arm. The big man was disarmed as his knife flew off. ชายร่างใหญ่ถูกปลดอาวุธเมื่อมีดของเขาบินออกไป F.U.C.K. The big man took a boxing stance. และดอเด็กออ่างทยูดอเด็กออ่างซีดอเด็กออ่างทอเคชายร่างใหญ่ออกท่าทางเป็นหน่วยสูตรการบำรุงของเรา Crowbar met fist. กล้ามเนื้อแข็งกระแทกกับ Hardened เสาโล muscles หะ pummeled on metal ทั้ง pole. สอง Two men exchanged blows under moonlit darkness. ชายสองคนแลกหมัดกันภายใต้ความมืดมิดของแสงจันทร์ But gradually, the ski mask man was losing ground. แต่ค่อยๆชายสวมหน้ากากสกีก็เสียหลักล้มลง Each time he would block the powerful fists of the much larger man, he would draw back. Step after step. แต่ละครั้งที่เขาจะปัดกำปั้นอันทรงพลังของชายร่างใหญ่กว่ามากเขาจะถอยกลับก้าวแล้วก้าวเล่าฉันสามารถทำงานร่วมกับเขาได้ I can work with his. The big man said after a handful more punches. ชายร่างใหญ่ส่งหมัดอีกกำมือหนึ่ง You're not bad. คุณไม่เลว I can tell you've been in more than a few fights. ฉันบอกได้เลยว่าคุณผ่านการต่อสู้มามากกว่า 2-3 ครั้ง But you can't win here. แต่คุณไม่สามารถชนะที่นี่ You're barely 5'5". 130 pounds tops. คุณสูงแค่5 ฟุต 30 ปอนด์ทอทหารไม่แต่คูอัปะ Me, I'm 6 feet 4 inches and over 250. ผมฉันสูง6 ฟุต 4 นิ้วและสูงเกิน I'm 250 just bigger, ฉัน that's แค่ตัว it. ใหญ่ขึ้นแค่นั้นแหละ You might have a crowbar, but I'm safe so long as I protect my head. คุณอาจมีแฉลงแต่ฉันปลอดภัยตราบเท่าที่ฉันปกป้องศีรษะ Flip side, you'll go down if you take just one of my punches. You're out of luck, chump. ด้านคุณจะลงไปถ้าคุณรับหมัดของฉันเพียงครั้งเดียว คุณโชคไม่ดี เพื่อน The big man proclaimed all this with a grin. ชายร่างใหญ่ประกาศทั้งหมดนี้ด้วยรอยยิ้ม The ski mask man replied calmly. ชายสวมหน้ากากสกีตอบอย่างใจเย็น Correct. ถูกต้อง As I am now, I can't handle a veteran. ตอนนี้ฉันยังรับมือทหารผ่านศึกไม่ได้ A sad truth. ความจริงที่น่าเศร้า So, let's get serious. เรามาจริงจังกันเถิด Ski mask man changed his stance. You would. ชายสวมหน้า I กาก saw เปลี่ยน great ท่าทางคุณต้อง potential การ in the crow. ศักยภาพที่ดีในแฉลง
It's almost exactly like a tonfa, it's light, it's tough, it's portable. มันเกือบจะเหมือนทอนฟ้ามันเหมือนกับว่ามันยากมันพกพาได้ It truly is a weapon with great potential. มันเป็นอาวุธที่มีศักยภาพสูงอย่างแท้จริง Night after night, I bashed this against the biker gangs, finally to discover its true worth. คืนแล้วคืนเล่าฉันเคี่ยนตีแก๊งไบเกอร์ในที่สุดก็ค้นพบคุณค่าที่แท้จริงของมันรอ Wait. You're the freak going around bashing biker gangs with a single crowbar, you're the ski mask คุณ berserker. คนที่คลั่งไคล้ในการทุบตีแก๊งมอเตอร์ไซค์ด้วยแฉลงอันเดียวคุณเป็นหน้ากากสกีสำหรับวงกลม It's been said that it's because of him that the local biker gangs have adopted to all wearing ว่ากัน helmets. ว่าเป็นเพราะเขาเองที่แก๊งไบเกอร์ในท้องถิ่นยอมรับการสวมหมวกกันน็อกทุกคน The helmet would protect their หมวก heads กัน at น็อกจะ least. ปกป้องศีรษะของพวกเขาอย่างน้อย The truth of the crowbar that I reached after countless biker gang bashings, that is, that rather than using it like a tonfa, it's better to just ความ bash จริง it. ของแฉลงที่ฉันไปถึงหลังจากแบชชิงส์ของแก๊งนักขี่จักรยานนับไม่ถ้วนนั่นคือแทนที่จะใช้มันเหมือนทองเกิดจะดีกว่าที่จะเป็นแค่แฟชั่น The masked man then proceeded to swing his crowbar down on the big man's face. A wide swing, but incredibly fast. จากนั้นชายสวมหน้ากากก็เหวี่ยงแฉลงลงมาที่หน้าชายร่างใหญ่ วงสวิงที่กว้างแต่เร็วเหลือเชื่อ Almost by instinct, the big man raised his arms to block. There was a dull ตามสัญ thud. ชาตญาณชายร่างใหญ่ยกแขนขึ้นเพื่อสกัดกั้นมีเสียงตุบ F.U.C.K. My ๆและจุดที่ arm คุณจุด4จุดเคแขนของฉัน groaned the big man holding his left arm. ชายร่างใหญ่ยกแขนซ้ายขึ้น Broke, บรุกใช่ไหม didn't it? This is the true potential of the นี่คือศัก crowbar. ยภาพที่แท้จริงของแฉ The ลง trick is to bash with the corner of the L. The force gets concentrated like เคล็ด that. ลับคือการทุบกับมุมห้องโถง ม้ามีความเข้มข้นเช่น He bashed. เขาผ่านไป Got. ใช่ Wait. No. เดี๋ยวก่อนไม่ And he bashed. และเขาก็หายไป Sto. Staped alra. And he bashed and bashed some more. Ugh. ยังคงสร้างอันอริทึมและเขาก็ทุบตีและทุบตีอีก เกี่ยวกับอาหาร And he just kept on bashing and bashing and bashing. และเขายังคงทุบตีและทุบตีและทุบตีต่อไป Dull thuds echoed continuously within the warehouse. It was a veritable storm of pure violence. อย่าเลยพวกอันธพาลส่งเสียงก้องอยู่ในโกดังอย่างต่อเนื่อง มันเป็นพายุแห่งความรุน The แรงอย่าง ski แท้จริ mask ง man simple kept bashing on, and at some point, the big man wasn't moving anymore. ชายสวมหน้ากากเล่นสกียังคงทุบตีต่อไป และในบางจุดชายร่างใหญ่ก็ไม่ขยับอีกต่อไป The crowbar dripped with blood. พวกมันเติบโตเป็นแถบที่หยดด้วยเลือด Not enough. I can't even beat a ฉัน veteran ยังไม่ yet. สามารถเป็นทหารผ่าน I ศึก need ได้ power. ฉันต้องการพลัง He turned to face the moon outside the broken window. I need more power. เขาหันไปเผชิญหน้ากับดวงจันทร์นอกหน้าต่างที่แตก ฉันต้องการพลังมากกว่านี้ He uttered bitterly. It was as if he was reaching for the moon itself with his bare hands, an impossibility. ฝ่ายขมขื่นราวกับว่าเขาเอื้อมมือไปหาดาววงจันทร์ด้วยมือเปล่าและเป็นไปไม่ได้ Shook his head as if struggling against the harshness that is reality. He then picked up the knife the big man had dropped and came up to Akane. MMMM. เขาสายหัวเราะกับกำลังต่อสู้กับความรุนแรงที่เป็นจริงของเขา แม้หยิบขึ้นมาในคืนที่ชายร่างใหญ่หล่นลงมาและขึ้นไปหากษัตริย์อืม Sensing as if her life was in danger, Akane struggled in futility to escape, but the knife was already on its way. MM. อาการนี้รู้สึกราวกับว่าชีวิตของเธอกำลังตกอยู่ในอันตรายพยายามดิ้นรนอย่างไร้ประโยชน์เพื่อหลบหนีแต่มีดก็อยู่ในเส้นทางนั้นแล้ว The knife had cut away Akane's bindings.
ข้อท่าหน้ามิดได้ฟันไปที่การค้นพบของเคน Now freed, Akane looked up at the ski mask wearing, crowbar wielding, all in back shady individual. ตอนนี้ฟรีแหกเงยหน้าขึ้นมองหน้ากับสกีที่สวมอยู่แฉลงที่กวัดแกว่งไปมาด้านหลังบุคคลที่มีเงามืด He also looked at her. Take more care on your way home, he said to her, and then left. เขายังมองมาที่เธอดูแลการเดินทางกลับบ้านของคุณให้มากขึ้นเขาพูดกับเธอแล้วจากไป Akane could only watch him in a daze as he walked away. It was only after he was gone that she realized that he'd saved her. อาควินทำได้เพียงเฝ้าดูเขาในเวลาไม่กี่วันขณะที่เขาเดินจากไปหลังจากที่เขาจากไปแล้วเท่านั้นที่เธอรู้ว่าเขาช่วยชีวิตเธอไว้ Stylish badges slayer, just who is he? The only sound in the warehouse was that quiet mutter. เปิดขอบอย่างมีซอไตเขาคือใครมีเพียงเสียงเดียวในโกดังที่เงียบสงบ The following day, despite her parents' worries, Akane attended school as usual. วันต่อมาแม้ว่าพ่อแม่ของเธอจะกังวลแต่แฮกก็ไปโรงเรียนตามปกติ Usual. She still felt frightened recalling the events of the previous day, but then, remembering stylish badges slayer caused her to smile somehow. ตามปกติ He. Stylish badges slayer, so lame. เธอยังคงรู้สึกหวาดกลัวเมื่อนึกถึงเหตุการณ์เมื่อวันก่อนแต่แล้วก็นึกถึงตราที่มีสไตล์สเลเออร์ทำให้เธอยิ้มอย่างใดไปที่มีสไตล์เป็นชั้นโซล่าเมน Sing the school gates, once again, there he was, that detestable boy. Good morning, Keijino-kun. Good morning, ยอด Nishino-san. อ่านทุบอกประตูโรงเรียนอีกครั้งเขาอยู่ที่นั่นเด็กชายผู้น่ารังเกียจคนนั้นสวัสดีตอนเช้าคาจาโนคัตอรุณสวัสดิ์นิชิโนะกล่าว Stunned, Akane stopped in her tracks. Keijino said her by and headed for the shoe ต lockers. กตะลึงการแฮกหยุดอยู่กับที่ของเธอเคเจอร์ PAS พูดกับเธอและเดินไปที่ตู้เก็บรองเท้า Keijino, he didn't mistake her name. Also, she also felt like he was actually looking at her that time. เขา CAJANO เขาจำชื่อเธอไม่ผิดนอกจากนี้เธอยังรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังมองเธออยู่ในขณะนั้น It be, not. Akane smiled and followed after him. มันอาจจะไม่ใช่ Wait for me. Keijino-kun. She figured she might as well try to talk to him, just a little. ฉันอดไม่ได้ที่จะยิ้มแล้วเดินตามเขาไปรอฉันด้วย